buangh nyei ziangh hoc, haaix dauh nzauh yaac kuonx hnyouv, baac tov meih bungx hnyouv kouv wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix tengx meih hingh a'jangc. Mangc kaux lungh yaac hlang, hnamv daaih lungh ndiev jomc mienh, weic njiec ndau gamh nziex, daux gaux nyiemc hnyouv lorz Ziouv, wuom mueiz liuz taux ndau, maiv dauh haih bieqc hnyouv, maaih haaix dauh haih tengx orn hnyouv. Baac Njoux Ziouv Yesu buatc nzengc meih kouv, dongh ndortv hnyouv, Njoux Ziouv oix tengx meih. Gauh Singx Lingh dongh lingh mbuo horngh hanc waac, kaux Ziouv jaax maiv haaix nyungc aqv. Jiex liuz hmuangx buatc njang, fiev zuov sienx Ziouv nyei waac, yiem Ging-Sou mbuox ziangx, mouz dauh haih buangh seix hnyouv, baac fingx maiv sienx fim, kaux wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dau meih dauh gaux waac. Mbuo Njoux Ziouv Yesu buatc nzengc meih kouv, dongh ndortv hnyouv, Njoux Ziouv oix tengx meih. Kaux Singx Lingh dongh lingh mbuo horngh hanc waac, kaux Ziouv jaax maiv haaix nyungc aqv. Jiex liuz hmuangx buatc njang, ziepc zuoqv sienx Ziouv nyei waac, yiem Ging-Sou mbuox ziangx, mouz dauh haih buangh seix hnyouv, baac fingx maiv sienx fim, kaux wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dau meih dauh gaux waac, baac fingx maiv sienx fim, kaux wuonh yiem Njoux Ziouv. Ziouv oix dau meih dauh gaux waac. Ziouv oix dau meih dauh gaux waac. Maaih Ziouv nyei waac mbuo cingx haih zoux. Maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev daaih ganh nyei ziangh maengc, gengh maiv lamh longc, gengh yaac maiv ziqc zingh. Mbuo zuqc zuoqc Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv, tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh mbuo zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei ziangh maengc, gengh maiv lamh longc, gengh yaac maiv ziqc zingh. Mbuo zuqc zuangx Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv, tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Tov zuqc yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic mienh muoz yiem naaiv. Jiex daaih laah mbuo jiex daaih yietc norm leiz-baaix mbuo mv duqv buangh fai haiz jangx gorngv haiz lauh gorx oc, haiz mv duqv buangh doic haiz lauh haic, qangx taux doic haic oc. Laah mbuo ziangh hoc meih zipv deix gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo zipv deix mienh muoz. O, deix nyei oc, ga'kaeqv, hnangv ga'kaeqv gorngv nor, yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh, hnangv maaih deix gorngv nor haiz mienh muoz gu gorngv oc, mv duqv daaih buangh mbuo yiem naaiv leiz-baaix hmz, hnangv jangx gorngv soux live soux mv baac ninh mbuo bungx loz nyei mangc jienv nyei hnangv nor se mv nangc jangx. Haih lorz duqv bungx daaih buatc nyei nor se, mv baac se gorngv mv duqv buangh mv baac se zanc-zanc duqv buangh nyei nor gorngv nor. Haiz dauh baav haiz liuz orn hnyouv haic gorngv, dauh baav mienh muoz jiu-baang doic naaic, lungh hnoi bungx taux lungh muonz mingh nor oc. Hnangv nor haaix zanc yaac buangh jienv mbuo biaa dauh nyei nor oc. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. Nor zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz, yaac zorqv yie bun taux fin-saeng mbuo buo dauh oc. Yaac a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic oc. Yiem naaiv leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic se yiem naaiv 8 hlaax 19 2022 oc. Liuz leiz-baaix hmz naaiv mbuo daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Gorx-kaeqv aac, duqv se gorngv mbuo mv duqv lauh lauh mv duqv hoqc Ging-Sou caux fin-saeng mbuo naaiv haiz jangx leih Tin-Hungh go deix fai? Mv douc, mbuo zungv daan hoqc Ging-Sou hnangv, mbuo zungv hoqc liuz haiz maaih waac naaic, mbuo zuqc naaic deix, mbuo yaac zuqc dau deix mv bei oc. Hnangv nor mienh muoz, mbuo yiem naaiv deix caamx lengc jeiv nyei mbuo daaih bieqc taux mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux wuov dau waac-naaic oc. Yiem naaiv norm hlaax mbuo se bieqc taux dau waac-naaic liuz aqv. Hnangv jangx duqv fin-saeng gorngv nor, yiem wuov norm leiz-baaix hmz fin-saeng mbuo mv duqv daaih buangh, mv duqv daaih dau waac weic zuqc yiem huaav Meiv Guoqv wuov bung maaih hmuangv doic wuic oc, wuic mv duqv koi daaih lauh haic weic COVID. Hnangv naaic nor yiem naaiv ih hnyangx oc, jiex daaih wuov norm leiz-baaix hmz oc, wuov yiem Meiv Guoqv ninh duqv koi naaiv norm wuic liuz, lengc jeiv nyei hnamv daaih dangh mbuo duqv buatc deix fangx yaac aengx haiz fin-saeng mbuo gorngv deix oc, gorngv deix bieqc wuic nyei fuqv dongh Tin-Hungh ganh hnangv haaix nor dorh oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih yietc nyungc oc, tov mbuo jangx taux yaac maaih buonc juangc jienv se zatv fungx bun doic oc, bun jiu-baang doic, bun yietc zungv ninh mbuo mienh muoz haih duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc, gorx-kaeqv. Zingh nyei, longx haic duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Hnangv naaiv laah, ndau wuov mbuo maaih ziangh hoc gorngv waac zipv deix mienh muoz fai dangh hnangv maanc zipv fai? Hnangv naaiv nor yiem norm ziangh hoc dangh mbuo dangh maanc zipv dangh mbuo bun fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz liuz aeqv, dangh mbuo oix mangc deix dien fangx ndaangc liuz dangh mbuo daaih buangh mienh muoz oc, gorx-kaeqv. Hnangv naaiv nor heuc mienh muoz tengx oix dangh fin-saeng mbuo gorngv jienv waac gorngv taux wuic ziangh hoc nor, yie se daaih bungx fangx cuotv, fungx fangx wuov wuic wuov cuotv, cuotv jienv mingh. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, bun oc ziangh hoc fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac aengx fih hnangv nyei oc, gorngv deix mangc gaax bieqc wuic oc, duqv zipv deix hnyungv fai duqv maaih deix hnyungv longx haic nyei jauv oc, daaih oix daaih taan bun mbuo weic zuqc se gorngv mingh liuz biaux mingh yietc norm leiz-baaix liuz maiv nyungc daaih taan bun mbuo, dangh mbuo oix zuqc zorqv zuiz aqv, gorx-kaeqv. Hnangv naaic nor bun norm ziangh hoc oc, yaac bun fin-saeng oc gorngv deix wuic buangh nyei waac caux taan deix oc, bun buangh, bun mienh muoz hiuv deix oc, gorngv taux wuic nyei jauv la'haaix oc. O, laengz zingh mienh muoz, laengz zingh camv haic duqv juangc jienv aengx meih siang buangh doic. Ndau wuov jiex daaih se mingh wuic oc, hnangv gorngv nor, ndau wuov mv duqv daaih buangh mienh muoz jiex daaih norm leiz-baaix, se weic zuqc wuov dongh hnyouv gorn koi wuic, mbuo duqv dingh daaih i hnyangx aqv, weic zuqc COVID baengc. Mv baac aengx zungx jienv dangv ih hnyangx aengx oix koi wuic nor, laengz zingh Tin-Hungh. Taux dangh hnamv jienv maaih feix hmz ziepc dauh hnangv bei nor, mv baac se aengx maaih taux 200 oc. Se fai wuov วันเสาร์ fai Saturday wuov hnoi oc, leiz-baaix luoqc wuov hnoi nor haih taux 200 lengh deix. Mv baac ndau wuov se yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh haic, dongh wuov Tin-Hungh duqv bun mbuo mv zuqc gamh nziex nyei jauv gunv mbuo, mv zuqc gamh nziex nyei jauv gunv mbuo, bun mbuo ndau wuov zuqc naaic baengc gunv jienv mbuo, bun mbuo zuqc naaic haiz mv duqv juangc jienv ceix sienx fim. Laengz zingh Tin-Hungh. Longx haic nyei se ndau wuov yiem wuic duqv maaih qangx buangh mienh muoz dongh muangx dienx taaih. Mv laaic gorngv mbuo mangc naaiv fangx naaiv jangx, ndau wuov feix hmz baeqv, 100 lengh mienh mangc. Mv baac mingh taux wuic wuov haaix dauh yaac daaih gorngv, o, ndau wuov hnoi-hnoi duqv mangc, ndau wuov njaaux Ging-Sou, hnoi-hnoi duqv ndau wuov muangx ndau wuov dienx taaih nyei jauv. Duqv buatc fin-saeng nyei dienx taaih, duqv buatc fin-saeng dienx taaih naaic, hnangv nor gorngv, haih orn duqv hnyouv haic. Ndau wuov gengh maaih hnyouv qaqv, gorngv mienh muoz maaih camv nyei gengh ndau wuov muangx Ging-Sou yaac oix hoqc Ging-Sou yaac duqv juangc jienv ndau wuov zimh lorz Tin-Hungh nyei waac yungz sienx fim, gengh longx haic. Yiem wuic se ih hnyangx duqv maaih jiex wuom nyei leiz yaac maaih ndau wuov beiv zipv buoz sienx Yesu se jienv, gengh buatc longx haic nyei fangx duqv aengx da'nqaang daaih fingx mbuo ganh se jienv. Laengz zingh Tin-Hungh. Orn hnyouv haic laah, orn hnyouv gorngv maaih mienh muangx dienx taaih, gan dienx taaih, fai hiuv duqv dienx taaih se haih tengx duqv dieh dauh nor za'gengh haih orn hnyouv, benx hnyouv qaqv, benx naaiv hnyouv qaqv laah. Zeiz nyei, zeiz nyei. Hnangv naaic nor wuov, hnangv naaic nor laengz zingh oc, laengz zingh oc mienh muoz dongh meih mbuo duqv gorngv waac fai buangh fin-saeng mbuo yaac mbuox fin-saeng mbuo oc, nor zoux bun ninh mbuo yaac gengh haih duqv hnyouv qaqv. Liuz fin-saeng mbuo nor, ninh mbuo gengh oix zoux bun ninh maaih hnyouv qaqv liuz ninh mbuo aengx longc qaqv mbenc jienv Ging-Sou longx nyei daaih taan bun mbuo njaaux mbuo oc, gorngv Bun deix hnyouv qaqv fin-saeng mbuo camv deix. Se gorngv fin-saeng mbuo mingh mbuo Mbuo naaiv mv maaih hnyouv loh, naaiv ba'zangh nqaai. Orqc, hnangv naaiv laengz zingh oc. Hnangv naaiv guv liemh fin-saeng aac, aengx gorngv deix jiu tong caux mienh muoz oc. Mbuo laengz zingh camv oc, a'hneiv duqv buangh. Naaiv jangx fin-saeng gorngv nor nqaeqv naaiv leiz-baaix haiz lauh gorx orqc liuz mv baac laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh daaih. Yie mbuo gengh a'hneiv nyei lorqc, gorngv taux wuic nor, nduov wuov, nqaeqv ih hnyangx mi'aqv liuz, ih hnyangx jiez gorn gorngv naaiv maaih camv nyei samx-soqv mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei mbenc gong nyei mienh, zunh doz mienh yietc zungv nor dingc hnyouv nyei, nduov wuov, jorm hnyouv nyei mbenc jienv mingh. Mv baac mingh taux wuov buatc mienh mbuo mv hnamv taux nyei, mv baac buatc mienh jaa bieqc, aengx jaa bieqc yaac za'gengh orn duqv hnyouv camv gau. Yaac fin-saeng yaac zunh doz longx gau, nduov wuov, yie mbuo maaih biei dauh fin-saeng zunh doz, se maaih Yauh Fuqv fin-saeng, nduov wuov, Wuonh Fei fin-saeng, maaih Guei Zunh fin-saeng caux Fuqv Jiem fin-saeng. Ninh mbuo zunh doz yietc zungv longx gau, dauh dauh maaih dauh dauh nyei jauv mingh. Yie mbuo nyei hoc dauh, wuic nyei hoc dauh se gorngv meih gan haaix dauh nor, ninh mbuo fin-saeng zunh doz nyei se heuc nuqv mbuo gan Yesu nduqc dauh hnangv. Mv bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv daaih gan mbuo, mv bun nduov wuov mengh dauh fai zuiz fai baeng mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac heuc mbuo gan nduqc dauh Ziouv. Naaiv mbuo yietc zungv oix zuqc faix fim nyei, zanc maaih zinh nyaanh, maaih gong, maaih mengh dauh nyei jauv, maaih njang-laangc nyei jauv, baamh gen nyei njang-laangc nyei jauv daaih baeng mbuo. Liuz aqv, nduov wuov, yietc norm dorngx se fin-saeng gorngv heuc mbuo maiv dungx gan กัญชา oc, gan Ziouv Yesu hnangv oc. Liuz aqv, ih zanc yaac guaax hnyouv taux Taiv deic, weic zuqc Taiv deic bungx nqoi daaih oix nduov mienh gan กัญชา aqv. Liuz maaih camv nyei ndongc haaix ndie hnoi zungv oix zuqc กัญชา hlopv lorqc mangc maah liuz. Mv baac maaih camv nyei oix zuqc jangx jienv oc. Hnamv jienv mv maaih lorqc, mv baac jangx jienv oc, gan oix zuqc gan Ziouv Yesu orqc. Liuz aqv, nduov wuov, mbuo hnamv jienv jiex zei guoqv mv taux, mv baac mbuo maiv hiuv orqc. Liuz wuov mbuo tov jienv Tin-Hungh mv bun deix jauv daaih baeng mbuo leih Tin-Hungh go aeqv, liuz gorngv camv nyei mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, duqv taan deix bun mbuo duqv haih oc. Hnangv naaiv nor maaih deix haaix nyungc jauv-louc yiem mbuo hmuangv doic wuic oc. Hnangv naaiv nor, zanc-zanc fin-saeng aac, aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Nduov, laengz zingh mbuo nqaeqv norm mi'aqv, mv duqv daaih buangh. Ih hnoi mbuo hneiv haic buangh yie. Mv nangc wangc naaiv yie mv mingh wuic naaiv, yie mv maaih wuic nyei jauv gorngv naaiv. Yie gorngv taux deix yuoqc mbuo yietc zungv laengz zingh meih mbuo mienh muoz, nduov, hlo faix dauh dauh nduov bieqc norm, mbuo norm dienx taaih daaih hoqc Ging-Sou naaiv jienv haic yiem mbuo Yesu mienh nyei maengc. Yesu mienh naaiv yiem haaix yaac Ging-Sou benx mbuo nyei da'yietv, buatc mbuo bieqc daaih muangx, bieqc daaih mangc nyei mienh aah, nduov, tov Ziouv ceix fuqv mbuo bieqc hnyouv jienv mingh. Tov Ziouv ceix fuqv mbuo nduov, guai jienv mingh. Nduov ziex dauh fin-saeng, nduov fin-saeng yaac maaih camv yaac ziex dauh yaac haih nyei lorqc. Mv baac yie mbuo mv deix biaa dauh naaiv funx gorngv yie mbuo mv baac hiuv duqv toux ndongc haaix se 100 nyei percent fai haux, mv hiuv ndongc naaic mv baac hnamv daaih hiuv duqv nyei. Liuz nor yuoqc mbuo yietc zungv a'hneiv bieqc daaih caux jienv muangx gan jienv mingh. Yie ganh nyei maengc nor, yie oix yuoqc mienh muoz. Yie ganh yaac taux ih zanc mv baac zorc hoqc jienv nyei. Nor tov mienh muoz mbuo yuoqc deix wuov, dongh ninh mbuo hnyouv namx deix mv nangc oix bieqc daaih muangx wuov deix, tov yuoqc deix deix oc. Yie gorngv nyungc hnangv. Laengz zingh. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Wuov deix dauh, buo dauh fin-saeng oc, Yaac Fuqv fin-saeng, Guo Liemh fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng. Hnangv nor mienh muoz, mbuo tov bun deix hnyouv qaqv naaiv deix buo dauh fin-saeng oc. Tov zatv deix mba'nziu oc, hnangv naaiv nor. Zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndoqc nyei bun benx hnyouv qaqv bun taux naaiv deix buo dauh fin-saeng oc, dongh ninh mbuo gengh oc jorm hnyouv nyei oc, liuz aqv, maaih hnyouv oix fu-sux haic Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc jiez sin nziouv nyei oc, hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei naaiv deix caamx yiem Meiv Guoqv jaax-se lungh maiv gaengh nziang oc, ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei daaih mbenc jienv oc, bieqc naaiv taux mbuo buangh doic yiem naaiv mienh dienx taaih hoqc Ging-Sou, njaaux Ging-Sou bun mbuo duqv hoqc hnangv naaic nor. Tov zatv deix hnyouv qaqv bun naaiv deix buo dauh fin-saeng oc, gorqv-kaeqv aac. Zatv bun deix hnyouv qaqv yaac aengx zatv fungx deix bun dieh dauh, dingc jienv mbuo maaih guanh fai nor waac, maaih benx doic caux haaix dauh fai nor zorqv fungx deix bun dieh dauh oc, bun ninh mbuo yaac duqv buatc duqv muangx hnangv mbuo duqv buatc duqv muangx nor. Nor laaic. Laengz zingh oc, laengz zingh hnyouv qaqv mba'nziu mbu'ndongx nyei dongh mbuo zungv zatv daaih biangh oc. Naaiv mbuo yietc zungv se benx jiu tong doic liuz aeqv, benx buangh doic, benx deix hnyouv qaqv bun doic, mv baac yietc zungv nyei njang-laangc se bun Ziouv Tin-Hungh ganh duqv zipv hnangv oc. Orqc, gorqv-kaeqv. Zeiz nyei, zeiz nyei. O, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor, ok, ndaangc mbuo oix mingh buangh mienh muoz, hnangv nor mbuo buangh dangh mienh muoz liuz mbuo jangv fangx jienv duqv cuotv orqc, yie nyei โทรศัพท์ daic mingh. O, hnangv nor mbuo buangh dangh mienh muoz orqc, hnangv nor mbuo dangh buangh dangh mienh muoz liuz mbuo cuotv da'nqaang daaih mangc dangh fangx nyei. Gorqv-kaeqv nyei โทรศัพท์ daic liuz mangc mv nangc buatc mienh muoz niaa, gorqv-kaeqv zipv dangh mienh muoz ndaangc oc. Aeqv, yie mv baac ih zanc nor buatc deix aqv lorqc. Hueix naaic nyiuv oc, hueix naaic nyiuv oc. O, o, O. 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 Hnangv naaiv nor, a'jang gorqv-kaeqv gorngv taux wuov dorc Meiv Zou Panh nor hnamv daaih ninh mbuo yaac duqv mingh bieqc wuic orqc. Hnangv nor hnamv daaih, Meiv Guoqv nyei mienh muoz nor duqv bieqc wuic, duqv buatc deix nyungc, duqv zipv deix nyungc nor mborqv deix daaih bun yie mbuo oc, bun yie mbuo duqv hiuv deix orqc. Gorngv meih mbuo duqv bieqc wuic, duqv zipv deix nyungc liuz aqv. Gorqv-kaeqv dongh naaiv orqc, ninh mbuo duqv bieqc daaih nyei Zeux M'feix oc, Janx-Zei Guoqv oc, ninh fiev gorngv Aamen orqc. Jai Jam Saeqv Dem oc, yiem Laauh deic, aengx caux jienv dorh Yienh Hnangv Ndringx gorngv, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo camv-camv orqc, a'hneiv haic oc. Tov ninh ceix en ceix fuqv, aengx caux Lungh Fuqv Rungh วัฒนะ oc, aengx caux jienv Naaiv Mengh ตระกูลพนม ndom gorngv jangx taux Bi-Jienc nyei orqc. Hnangv nor Bi-Jienc hitv deix kungx nor mingh lorz ndom mbuo oc. Bi-Jienc yaac jangx taux ndom mbuo oc. Aengx caux jienv naaiv dauh Dangh Ndau Wuon oc, ninh fiev nzaangc daaih camv nyei, borqv jienv jaax hnangv doqc maiv nangc cuotv oc. Laengz zingh oc. Eix leiz oc, eix fin-saeng oc, yiem Hueic Maa Kuox yaac duqv bieqc daaih Fei Yien oc, Fei Yien Saeqv Paanh oc, yiem wuov jiex Laa Sipv oc, yaac duqv buangh doic yiem naaiv Zeux M'feix oc, ทิวาพร จงประเสริฐกร oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, gorqv-kaeqv. O, gorqv-kaeqv gorngv haiz qiex nor, mv hiuv aqv, mienh muoz fiev daaih. Gorngv haiz qiex nor, haiz qiex lorqc, ndau wuov. Aengx caux dauh Meiv Zou, Yangh Meiv Zou yiem Kolaan wuov, haiz zipv oc, haiz zipv ndau wuov dauh dorc ninh gengh hnamv Tin-Hungh lorqc, benx naaic kuon ndau wuov fin-saeng nyei maa. Nor ninh gorngv aengx caux dauh Lungh Fuqv Lungh วัฒนะ yaac haiz zipv oc, aengx caux dauh Bungx Waanc Dien, ninh bun hnyouv qaqv daaih zipv oc. Naaiv buatc i dauh da'fiev daaih gorngv haiz qiex nor. Sic zaangc zeiz nyei bei, sic zaangc cuotv lorqc, zaangc cuotv naaiv cuotv zuiz. Nzunc baav naaiv yie hopv naaiv yie guon jienv qiex, guon jienv qiex oix ndanc zunc mienh mienh muoz. Ziouc bun nunv aengx bun hnyouv qaqv daaih laengz zingh camv. Aengx caux ndau wuov Zoih Linh oc, haiz zipv oc, Zoih Linh, Zoih Linh. Aengx caux jienv ndau wuov dauh Yangh Muangx Cengx ninh beiv, Muangx Seng ninh beiv oc, Yangh Muangx Cengx ninh beiv ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Ninh gorngv laengz zingh oc. Dauh วัชรารัตน์ oc, mv ga'naaiv nor เรืองรองกุล orqc, วัชระ เรืองรองกุล oc, วัชระ เรืองรองกุล haiz zipv oc. Caux dauh Longc Gaux yiem naaiv, Guai Luangh Saeqv Paanh naaic yiem naaiv haiz zipv camv. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh fai? Ok, naaiv laengz zingh oc, ออนิดา orqc, จาวนิกูล คุณแซน ใจใหม่ oc, aengx caux jienv naaiv Orqc, jiex daaih aengx fiev, laengz zingh oc, meih mbuo fiev daaih mbuox orqc, gorngv a'jang mv haiz nor, ih hitv aengx fiev daaih mbuox gorngv haiz nyei. Aengx caux naaiv dauh Wuonh Sen oc, Sen aac, orqc, ninh fiev gorngv Tin-Hungh ceix fuqv oc, orqc, aengx caux jienv naaiv dauh Bungx Wuonh Fouv oc. Bungx Wuonh Fouv nor gengh buatc zanc-zanc yaac duqv bieqc naaiv daaih, ba'hnoi ninh yaac duqv naaic waac naaic, duqv zipv dauh nyei orqc, haaix nor duqv bieqc hnyouv nyei hnangv. Aengx caux jienv naaiv dauh พิมพ์กรัณ โชคชัยเดชา oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, haaix nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz. นุชดา อรุณจิตติ caux jienv naaiv สุดาพร แซ่จาว orqc, Fuqv Wangc แซ่จาว a'hneiv duqv buangh biaa dauh fin-saeng oc nor orqc. Aengx caux jienv naaiv dauh Loc ศรีศักดา orqc, yiem naaiv ร่วมจิต oc, kaav aqv. Loc, Loc naaic yiem ร่วมจิต. Loc ศรีศักดา yiem ร่วมจิต oc. Mv hiuv duqv gorngv haih duqv mingh buangh doic yiem jiex zingh haiv nyei mv bei orqc, yie naaic naaiv ร่วมจิต mingh. Se gorngv duqv buangh doic nor, haaix longx aqv. Laah, meih mienh buangh doic mbuo yiem naaiv camv nyei lorqc, naaiv norm hiuv duqv gorngv koi wuic wuov mienh, mienh haaix caux mbuo buangh doic nyei fai? Cingv oc, cingv mbuo yietc zungv mingh buangh doic yiem wuov. Tov guaan, ninh gorngv zuqc tov guaan meih mbuo oc, tov guaan, tov guaan mienh muoz yietc zungv oc. Maaih camv dauh naaiv, ninh mbuo heuc daaih gorngv ninh mbuo mingh nor lorqc, ninh mbuo a'hneiv mingh nor. Da'baav ninh mbuo gorngv ninh mbuo a'hneiv sie gan jienv mingh nor, ninh gorngv nziex haaix norm fai nor, mv baac caangh laangh jienv nyei. Se gorngv haih mingh duqv nor longx haic oc. Za'gengh caux jienv mingh nzoih mingh fu-sux Ziouv, benx hnyouv qaqv caux norm-norm jiu-baang oc. Meih bun hnyouv qaqv yie, bun hnyouv qaqv meih, mbuo nzoih sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mingh maaih deix mienh nzengc gorngv ninh mbuo gorngv mingh mungv naanh nor, za'gengh mungv naanh daaih benx yietc norm ndau wuov dorngx mienh mv nangc duqv mingh, mbuo mienh mv nangc duqv mingh nor, haaix dauh yaac jorm hnyouv mingh. A'hneiv gunv mingh oc. Hnamv daaih mungv naanh mienh ndau wuov Wang Paic jiu-baang a'hneiv zipv nyei lorqc. Hnangv naaic aengx jiu tong deix dien oc, bun taux wuov mienh muoz mv gunv yiem Laauv deic fai orqc, mv zeiz Taiv deic nyei daaih hnangv oc, yaac a'hneiv zipv orqc, Laauv deic nyei mienh muoz oc, gunv daaih orqc, gunv daaih caux jienv bieqc. Se gorngv meih mbuo nitv zuqc mungv naanh wuov bung orqc, daaih mungv naanh. Se gorngv meih mbuo nitv zuqc Zingh Haiv wuov bung yaac daaih Zingh Haiv naaiv bung oc, a'hneiv nyei zipv mbuo duqv bieqc caux jienv buangh doic orqc, ga'kaeqv. Zingh nyei ndau wuov, nor hnamv daaih ndau wuov Janx-Laauv nor, mbuo Laauv guoqv nyei mienh muoz nor mv baac daaih nor, ninh mbuo daaih mingh jiex Zingh Haiv wuov lorqc, jiex maiv janx wuov, haiz camv dauh nyei gorngv gorngv ninh mbuo yaac oix daaih nor. Gengh a'hneiv cingv, a'hneiv guaan fai mbuo mingh heuc guaan orqc. A'hneiv guaan mbuo yietc zungv haaix nor mingh buangh doic yiem naaiv oc. A'hneiv lauh haic mv duqv buangh doic hnangv ziangh fin-saeng mbuo gorngv nor, COVID dangv jienv mbuo naaic mv duqv buangh doic naaic duqv i buo hnyangx, i hnyangx nyei dorngx naaic haiz meih yaac jangx yie, yie yaac jangx meih, wuic nyei jauv naaic haiz longc jienv nyei nyungc. Mbuo duqv maaih ziangh hoc duqv buangh doic nor za'gengh benx hnyouv qaqv laanh, orn hnyouv laanh. Aav dangh mbuo hiuv duqv, aav dangh mbuo haiz deix fin-saeng mbuo gorngv deix jaa deix tipv taux wuic jauv mv bei lorqc. Ga'kaeqv hnangv nor mbuo, ga'kaeqv gorngv taux wuic hnangv nor mbuo oix mangc deix wuic nyei fangx orqc gaax. Hnangv nor bun fin-saeng mbuo gorngv nor mbuo koi deix fangx maah. Bun haaix dauh fin-saeng gorngv fai? Hnangv nor wuov, yaac fu fin-saeng aac gorngv deix oc. Fin-saeng fai? Ok, duqv nyei nor, guv liuz fin-saeng tengx taan nor, dangh yaac fu fin-saeng njaaux camv bun ninh liouh deix qiex aac. Ok, nor tov guv liuz fin-saeng oc tengx gorngv deix yaac taan deix orqc. Gorngv taux wuic se laengz zingh gaax Tin-Hungh lorqc, yie mbuo a'hneiv gau, nduov weic zuqc duqv i hnyangx, laaix duqv i hnyangx COVID nyei jauv, COVID nyei baengc daaih mv duqv mingh, mv baac i hnyangx nor, jiez gorn mingh, jiez gorn mbenc nyei ziangh hoc, mbenc gong nyei mienh caux yie mbuo fin-saeng mingh nyei mienh nor, yietc zungv yaac dingc hnyouv nyei. Mv baac jiu-baang doic maaih deix mv dingc hnyouv nor, yie mbuo nziex laaic duqv maaih yietc 50 mingh cietv betv ziepc nyei dorngx bei, mv baac za'gengh laengz zingh gaax Tin-Hungh mingh aav lamh maaih 200 mienh aqv. Liuz maaih hnoi nor 200 lengh deix. Laengz zingh gaax Tin-Hungh, yaac mienh muoz-doic bieqc wuic yaac orn duqv hnyouv, yaac a'hneiv duqv buatc laanh maaih ziex laanh gengh duqv i hnyangx lengh, aav lamh duqv buo hnyangx mv duqv buatc, mv baac aengx duqv buangh doic caux buatc longx nyei, caux buatc lunx nyei orqc. Liuz maaih deix yaac nduov duqv, nduov fin-saeng mbuo zunh nyei doz za'gengh orn duqv hnyouv camv haic nor, nduov gengh longx gau, a'hneiv gau, nduov hnamv jienv taaih deic dieh hnyangx yaac duqv koi orqc. Hnamv jienv jaav-zei guoqv yaac ih hnyangx hiuv duqv maaih mienh lunx nyei wuic nor, hnamv jienv Laauv deic yaac maaih wuov, nduov domh mienh nyei wuic daaih, hmuangv doic nyei wuic daaih. Wuic nyei jauv za'gengh orn duqv hnyouv camv nyei. Hnangv naaic laengz zingh oc. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Fin-saeng buatc maaih deix jiex wuom nyei leiz, gorngv taux deix jiex wuom nyei leiz fai buatc maaih jiex wuom nyei leiz? Zeiz nyei, maaih juqv dauh, maaih siec dauh duqv jiex wuom nyei leiz nor, za'gengh a'hneiv. Yie mbuo zinh ndaangc maaih wuic nyei mv baac hnyangx-baav mv maaih mienh yietc dauh mienh jiex leiz. Ih hnyangx za'gengh nduov a'hneiv haic. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo buatc mienh jiex leiz mbuo yaac caux jienv a'hneiv weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv za'gengh duqv dingc hnyouv gan Yesu. Nduov jiex leiz zoux zorng-zengx bun mienh hiuv duqv gorngv naaiv benx nduov ninh fungx ninh nyei maengc za'gengh yietc liuz gan Yesu. Aengx maaih dauh dorn-fun faix nyei, ninh yaac duqv dingc hnyouv, ninh za'gengh oix jiex leiz gau. Ninh gorngv naaic gaax yie, se gorngv yie yaac hnangv nor laengz liuz nor, yie yaac jiex duqv leiz nyei fai nor orqc. Liuz gengh a'hneiv gau, ninh za'gengh dingc hnyouv daaih bun mbuo. Yie sienx gorngv maaih camv nyei mienh muoz-doic bieqc naaiv nduov Facebook nyei mienh muoz maaih deix caux nziex mv dingc, mv gaengh oix jiex leiz. Hnangv naaic gunv dingc hnyouv oc. Gan Yesu yietc liuz orqc, jiex leiz daaih tengx mbuo aengx duqv gauh maaih qaqv fu-sux Ziouv orqc. Laengz zingh camv oc. Fin-saeng buatc maaih deix maaih piux, zipv piux, nqaapv fangx daaih deix piux naaic benx haaix nyungc? M'deix naaic benx jiex leiz nyei piux. Yie mbuo naaiv bung se maaih norm baav jiu-baang gorngv mbuo oix bieqc ninh mbuo benx ninh mbuo nyei jiu-baang mienh nor, ninh mbuo naaic gaax mbuo maaih jiex leiz nyei fai, jiex liuz leiz fai. Se gorngv jiex maaih, mbuo maaih piux nyei, mbuo maaih nyei, mbuo jiex liuz gorngv mbuo jiex liuz leiz nor, ninh mbuo oix buatc mbuo nyei piux gorngv za'gengh zoux zorng-zengx gorngv mbuo jiex liuz leiz wuov nyungc. Mbuo ziouc zoux bun ninh mbuo. Aengx maaih norm dorngx nor, jangx la'kuqv gorngv taux norm wuic laengz jeiv nyei aengx maaih ziangh hoc wuov leiz-baaix luoqc wuov hnoi se laengz zingh naaiv guv liemh fin-saeng duqv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh yiem dienx taaih liuz taux ninh dingh gong, laengz zingh Tin-Hungh buatc nduov wuov mienh muoz, nduov wuov jauv hnyouv nyei, jangx jienv nduov wuov naaiv norm hnoi yaac gengh buatc nduov wuov guv liemh fin-saeng nyei maengc oc, duqv ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh hnyouv haic. Mv buatc maaih norm fangx, norm fangx nqaapv nor mv bun ziex bui buatc fai? Guon duqv longx haic norm fangx. Gorngv taux norm fangx liuz, jangx mbuo aengx buatc dauh orqc, maaih i hmuangv orqc, benx wuov Gau^li Janx, Hàn Guoqv Janx, ninh mbuo zoux gong caux mienh, ninh mbuo yaac maaih hnyouv orqc, aengx oix nzuonx daaih caux mbuo Taiv deic. Jangx gorqv-kaeqv maaih fangx nyei orqc, nor ninh buatc yiem naaiv wuic gu'nyuoz orqc, ninh mbuo yaac aengx duqv daux gaux weic oix fungx naaiv deix fin-saeng cuotv. Ninh mbuo haaix zanc daaih fai, yiem fuqv fin-saeng aac? Ninh mbuo gorngv 10 hlaax nor, 10 hlaax nor ninh mbuo oix daaih Janx-Taiv deic-bung fu-sux Tin-Hungh caux mbuo Iu-Mienh. Ninh mbuo zuqc hoqc Janx-Taiv nzangc, Janx-Taiv waac yiem Cing Maix. Liuz aengx mingh hoqc nduov wuov caux Lai Jiem fin-saeng orqc, caux Lai Jiem fin-saeng zuqc bung yiem Naaiv deic nor. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aengx duqv maaih buonc tengx jienv mbuo Asia nyei deic-bung, Janx-Laauv deic-bung aengx caux jiex zei mienh muoz caux jienv nor. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih ganh, maaih hanh nyei Janx zoux haengh douh taux mbuo Iu-Mienh. Ninh duqv mingh jiex taux yiem Zong-Guoqv nyei liuz, ih zanc ninh da'nqaang nzuonx daaih America liuz aengx maaih hnyouv aengx da'nqaang mingh zoux Tin-Hungh nyei gong tengx mbuo Iu-Mienh. I hmuangv zungv ziepc zuoqv hnyouv nyei, liuz gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Ziouc jienv bieqc wuic laaix yie mbuo duqv juangc jienv daux gaux weic ninh. Yie buatc naaiv fangx, naaiv dauh fin-saeng heuc wuov heuc nyungc nor fin-saeng, ninh mbuo heuc nyungc naaic se ninh sieqv dorn. Jiex zei mbuox heuc Guang Kim, nduov wuov mienh mbuox heuc Hnyouv Ziuh nor. Heuc la'kuqv deix heuc Yauh Ziuh fai hnyouv ngorc zungv la'kuqv deix mi'aqv. Mv baac gauh camv nor ninh nyei gorngv taux Guang Kim fai Kuang Kim fin-saeng nor, Taiv deic bung nor maaih deix hiuv duqv nyei orqc, hnangv naaic nor. Maaih mienh mbuox nyei, maaih mienh mbuox nyei hnoi. Mbuo heuc Hnyouv Ziuh mv bei, Yauh Ziuh, Fuqv Ziuh mv bei, hitv deix daaih taux yie aengx cuotv norm siang-mbuox bun. Ok, nor mbuo gengh laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh oc wuov gorngv taux hmuangv doic wuic yiem Meiv Guoqv naaiv duqv liuc leiz yaac mbenc ziangx oc, mbuo gengh maaih ziex nyungc yiem naaic gu'nyuoz wuic dongh mbuo oix ceng Tin-Hungh yaac a'hneiv haic oc, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Nor ndaangc mbuo oix mingh nqa'haav laai yaac fih hnangv nyei, yie oix ziux tong yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, weic mbuo duqv haiz duqv haiz duqv maaih buonc juangc jienv daux gaux yiem naaiv Taiv deic mbuo orqc. Yiem jiex daaih wuov orqc, leiz-baaix yietv, leiz-baaix nyeic, leiz-baaix faam orqc, 16, 17 wuov oc. Orqc, yiem naaiv Taiv deic mbuo yaac duqv juangc buangh doic, juangc jienv caangh laangh gong, yaac liuc leiz ziangh gong orqc, yaac duqv ginv gong-mienh lo haaix orqc. Nor mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, dongh duqv paaiv yaac aengx ginv ziex dauh siang nyei duqv bieqc daaih caux jienv orqc, juangc jienv orqc, zoux Tin-Hungh nyei gong fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Nor gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv ziangh hoc oc, mbuo hnamv daaih mienh muoz yaac mbenc ziangx orqc, yaac oix daaih muangx orqc, fin-saeng mbuo dau waac naaic aqv. Yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih mbuo maaih camv nyungc nyei dongh fin-saeng mbuo duqv dau orqc, maaih ziex nyungc nyei waac naaic, ziex norm nyei waac naaic. Fih hnangv nyei gorqv-kaeqv yiem naaiv norm leiz-baaix yaac aengx maaih waac naaic. Liuz mienh muoz ndaangc oix mingh bun fin-saeng mbuo tov mienh muoz mangc gaax, zoux se aengx maaih hnyouv waac naaic fai orqc, mbuo dih norm leiz-baaix mbuo aengx maaih, aengx dau waac naaic nor, mbuo maaih hnyouv ih muonz orqc, aengx fiev daaih duqv nyei oc. Maaih qangx maaih ziangh hoc ih hitv jiez gorn gunv hnamv mangc gaax, dongh jiex daaih mbuo lengc jeiv nyei maaih hnyouv nyei jauv yiem naaiv Ging-Sou fai, dongh mbuo mv hiuv mv bieqc hnyouv fai, oix naaic oix hiuv Ging-Sou fai, ziex nyungc nyei jauv orqc, gunv borqv daaih naaic oc, gorqv-kaeqv aac. Zeiz nyei, haaix dauh maaih hnyouv waac naaic gunv binc naaic taux online wuov duqv nyei, naaic taux yie naaiv duqv nyei fai mingh naaic taux ndau wuov bu leiz fin-saeng fai haaix dauh nor mbuo mbienc duqv naaic nor gunv binc naaic daaih oc. Ih hnoi mv baac maaih waac naaic camv nyei lorqc orqc, dangh fin-saeng mbuo maaih waac naaic, dangh mbuo zuqc dau orqc. Maaih ziex norm waac naaic nor zungv haiz, yie ganh haiz liuz nor zungv haiz, mv baac ganh mv baac zuqc oix naaic nyei nyuoqc orqc. Dangh fin-saeng mbuo dau. Naaiv ndaangc mbuo oix jiez gorn fih hnangv nyei oc. Yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, tov guei liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux orqc, se gorngv taux lengc jeiv nyei tov daaih nor, fiev daaih nor, maaih nyei mv baac liemh zeih gaengh jangx cuotv. Nor dangh nqa'haav nqaang aengx maaih manc, maaih qangx daux gaux weic mbuo. Liuz norm ziangh hoc se mbuo daux gaux tov ganh dorh jienv mbuo orqc, bun mbuo. Hnangv nor yie maaih nyei oc, laaix yie mv dauh ndau wuov maaih dauh Naaiv Yienc nor oc, heuc Naaiv Yienc, ninh yiem ndau wuov Lamh Baang. Ninh yiem Lamh Baang, ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv heuc ndau Guaiv En, mv nangc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nyei kuv fienx. Nor ninh gorngv tov Tin-Hungh koi ninh nyei m'sieqv dorn nyei hnyouv gaengh, koi ninh nyei m'sieqv dorn nyei m'zing, haih duqv buatc taux Tin-Hungh nyei en, buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, haih sienx longx Tin-Hungh nor, haih sienx longx Tin-Hungh. Naaiv se Naaiv Yienc oc. Yaac aengx taux dauh maaih dauh heuc Guaiv Ziou oc. Guaiv Ziou yiem Maiv Taqv, yiem Lamh Baang fih hnangv nyei oc. Naaiv ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh mbuo hmuangv doic, daux gaux weic deix ninh nyei dorn, ninh nyei dorn heuc ndau wuov Gauv Goiv nor. Heuc daux gaux weic deix ninh nyei dorn, ninh mbuo hmuangv doic nyei jauv lorqc, ninh mbuo hmuangv doic yiem laangz nyei jauv, heuc daux gaux weic deix ninh mbuo. Hnangv nor se maaih i dauh oc, ndau wuov Naaiv Yienc naaiv heuc daux gaux weic ninh nyei sieqv, heuc Goiv En. Liuz nor ndau wuov Guaiv Ziou nor, ndau wuov heuc daux gaux weic ninh nyei dorn heuc ndau wuov Gauv Goiv nor. Gorngv taux naaiv jangx Qu Bun Nutv ninh gorngv tov daux gaux weic Cengx Ziou orqc. O, jangx duqv loh, gorngv taux Cengx Ziou se wuov hnoi mbuo wuov lengc jeiv nyei tov daux gaux weic yietc dauh muoc oc, muoc fai dorc fai heuc Cengx Ziou nor ninh maiv nangc longx orqc, ninh benx deix baeng nzauh nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic ninh oc. Naaiv mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih. Meih ganh dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, zeix maanc muotc nyei Ziouv. Yie mbuo ceng meih oc Ziouv. Yie mbuo yaac a'hneiv aengx duqv buangh yiem naaiv Facebook, yie mbuo aengx tov daux gaux tengx naaiv deix buo dauh mienh muoz. Ziouv aac, meih hiuv duqv ninh mbuo nyei dongh haaix dauh nyei, ninh mbuo ganh benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ninh mbuo, Ziouv ganh zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Ziouv aac, ih zanc yaac oix tov ninh mbuo, tov Ziouv tengx ninh mbuo dorh ninh mbuo maaih nyei jauv. Da'yietv dauh se tov Ziouv tengx jienv naaiv Naaiv Yienc nyei sieqv, ninh yaac heuc Goiv En. Tov Ziouv ganh tengx ninh oc, nduov wuov dongh ninh qiemx nyei, Ziouv hiuv duqv nyei, tov Ziouv ganh dongh tengx ninh dongh mbenc ninh dongh qiemx nyei jauv. Yie mbuo sienx Ziouv ganh oix tengx ninh, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Aengx jiex mingh da'nyeic dauh se Goiv Ziou, yaac nduov wuov tov Ziouv ganh tengx jienv ninh nyei dorn Gauv Goiv. Ninh yaac qiemx Ziouv ganh bun cong-mengh ninh, bun ninh haih hiuv duqv hnangv haaix nor mbenc ninh nyei maengc, zorc ninh nyei maengc nyei jauv. Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv nyei oc. Ziouv, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo, dau yie mbuo nyei daux gaux waac, tengx ninh mbenc ninh nyei maengc bun ninh yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem diex maac nyei nza'hmien, yiem hmuangv doic nyei nza'hmien, benx dongh wuov kuv m'jangc dorn, kuv die fai kuv dorn fai nduov goux jaa-dingh nyei mienh nyungc. Laengz zingh Ziouv. Aengx jiex mingh yaac tengx jienv nduov wuov Ceng Ziou yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv ganh tengx dongh ninh qiemx nyei dorngx, tengx ninh, tov Ziouv tengx ninh yaac haih bungx hnyouv Ziouv, haih duqv Ziouv dongh wuov tengx ninh dongh ninh qiemx nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc Ziouv. Yie mbuo aengx tov Ziouv ganh tengx jienv dongh mv duqv mbuox yie mbuo nyei wuov deix maaih ziex dauh yaac yie mbuo yaac mv hiuv duqv ninh mbuo nyei jauv, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei. Ziouv aac, dauh dauh nyei baengc, dauh dauh qiemx nyei jauv yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv zungv jiex ndaangc hiuv nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en fungx bun Ziouv aqv. Naaiv dorng ziqc Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc. Gorngv ninh fin-saeng oc, duqv maaih buonc juangc jienv daux gaux, yaac tov Tin-Hungh ganh dau mbuo nyei daux gaux waac orqc. Liuz aqv, jiex naaiv norm ziangh hoc oc, hnamv jienv mbuo zuov jienv aqv, oix muangx waac-dau orqc. Jiex norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. Orqc aqv, laengz zingh mienh muoz juangc jienv aengx duqv buangh nzunc mbuo se benx dau waac naaic orqc. Se buatc taux wuov njaaux jienv Ging-Sou daaih lauh deix liuz maaih mienh muoz maaih waac naaic naaic taux oix hiuv camv diuc nyei nor, zaah liuz deix waac naaic se buatc nduov maaih lamh longc taux mv daan bun, hnamv daaih mv daan bun naaic nyei mienh hnangv, yaac weic haih tengx duqv camv dauh dongh wuov fih hnangv nyei oix hiuv mv deix jauv cingx daaih mbenc daaih norm hlaax se mbenc daaih dau mbuo nyei waac naaic ndaangc orqc. Se nqaeqv jienv dinh hnoi nqa'haav lauh lauh deix aengx ziouc haih maaih bei. Mv baac mv norm hlaax nyei dongh mv nzunc nyei waac naaic se oix dau taux mbuo biei nyungc dongh mienh muoz naaic daaih. Da'yietv, maaih deix gorngv, maaih dauh fin-saeng gorngv wuov Tin-Hungh maiv qiemx zuqc mbuo nyei nyaanh, mv baac zuqc hnyouv Ging-Sou njaaux mbuo fongc horc ziepc gouv i gouv. Se benx da'yietv norm waac naaic. Da'nyeic norm waac naaic se wuov naaic taux gorngv wuov Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang 13 yiemc orqc. Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac hlo jiex se laanh hnamv laanh. Se hnyungv gorngv laanh hnamv laanh hlo jiex. Waac naaic se hnangv nor. Jiex mingh nyei waac naaic gorngv taux Giduc mienh maiv horpc zuqc nyanc nziaamv, Giduc mienh maiv horpc zuqc nyanc nduov ziec bun mienv nyei nyanc hopv. Naaic se nduov maaih haaix norm dorngx Ging-Sou, maaih haaix nyungc gorn-ndoqv yiem Ging-Sou njaaux mbuo taux naaic, dangh mbuo oix juangc jienv hoqc. Liuz maaih da'feix norm waac naaic se nduov naaic gaax, nduov mbuo mienh daic mingh aengx haih nzuonx daaih benx janx-daic haeqv mbuo la'haaix nyei fai? Se nduov maaih deix naaic taux naaic oc. Buatc taux gorngv gox deix baamh mienh nor, mbuo yaac gengh sienx nyei. Naaiv cingx daaih oix dorh deix Ging-Sou nyei jauv-louc daaih porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv taux oc. Zien-zien aqv hnangv nor. Se benx biei nyungc waac naaic oc. Nziex hitv dangh aengx maaih ganh nyungc bei nor wuov. Da'yietv tov dau taux gorngv maaih deix fin-saeng gorngv Tin-Hungh maiv qiemx zuqc mbuo nyei nyaanh, mv baac zoux haaix nyungc Ging-Sou heuc mbuo fongc horc ziepc gouv yietc gouv hnangv nor. Waac-dau se bun mbuo hiuv duqv gorngv nduov mbuo fongc horc ziepc gouv yietc gouv naaic mv zeiz bun nyaanh Tin-Hungh mingh loc yiem guaic tin-dorngh. O, za'gengh Tin-Hungh nduov maiv qiemx zuqc longc mbuo nyei nyaanh yiem guaic tin-dorngh, yiem ninh yiem nyei dorngx naaic zien. Nduov mbuo mangc Singx Nzung oc. Nduov mbuo mangc Singx Nzung yiem 50 zaang 12 taux 14 yiemc. Se gorngv yie hnyouv sie, yie maiv mbuox meih. weic zuqc baamh gen caux yiem baamh gen nyei yietc zungv ga'naaiv benx yie nyei. Yie nyanc ngongh nyei orv fai? Yie hopv yungh nyei nziaamv fai? Oix zuqc longc dor-ziec nyei waac benx fongc horc ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux yiem Singx Nzung 50 zaang 11, 12 yiemc, mbuo gorngv buatc taux gorngv, ndau wuov Tin-Hungh naaic mv qiemx zuqc mbuo nyei nyanc hopv bun ninh, mv qiemx zuqc nyaanh mingh maaiz nyanc hopv la'haaix. Ninh hnyouv sie ninh mv mbuox mbuo, mv zeiz maaih leiz gorngv Tin-Hungh naaic maaih hnyouv sie oc. Bun mbuo hiuv taux gorngv, naaiv se beiv taux gorngv mbuo baamh mienh maaih hnyouv sie, mbuo zuqc mingh lorz lai-hnaangx nyanc, mv baac Tin-Hungh naaic mv qiemx zuqc naaic. Ninh mv qiemx zuqc daaih mbuox mbuo baamh mienh gorngv yie hnyouv sie oc, yie qiemx zuqc mbuo nyanc hopv oc. Mbuo buatc taux loz-ngaengc buv buatc taux wuov Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh fongc horc ziec bun Tin-Hungh longc wuov ngongh, mongc ba'gi yungh nziaamv. Mv baac naaic mv zeiz bun cing gorngv Tin-Hungh naaic, ndau wuov, oix mbuo, ninh oix nyanc wuov ba'gi yungh nziaamv, ninh oix hopv ba'gi yungh nziaamv, ninh oix nyanc wuov ngongh, maiv waaic fangx ngongh nyei orv. Cingx daaih I^saa^laa^en Mienh oix zuqc buov ziec bun Tin-Hungh, sai mienh oix zuqc buov ziec bun Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv nor oc. Mienh muoz-doic, oix zuqc ndau wuov Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo baamh mienh nyei nyanc hopv. Naaic zien nyei, ninh wuov dongh gorngv taux Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo baamh mienh nyei, ndau wuov zinh nyaanh fai ninh mv qiemx zuqc dorh mingh longc waaic tin-dorngh naaic zien nyei. Mv baac weic haaix diuc ndau wuov oix zuqc maaih fongc horc ngongh gouv, oix zuqc maaih fongc horc ba'gi yungh, maiv waaic fangx ba'gi yungh. Naaic se weic bun cing taux gorngv mbuo baamh mienh maaih zuiz, oix zuqc maaih saeng-kuv daic div mbuo, ziangv taux Tin-Hungh nyei za'eix dongh wuov, bun Yesu ganh nyei ndoqc Dorn daaih daic div mbuo wuov. Hnangv naaic, fongc horc nyei jauv, fongc horc ziec nyei jauv bun cing taux gorngv mbuo sienx taux mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz, mbuo ndau wuov qiemx zuqc, oix zuqc maaih jangx taux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh liuz, tov ninh jangx taux ninh en-zingh daaih hinc mbuo nyei zieqv Tin-Hungh nyei en-zingh bun Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv naaic, fongc horc cingx daaih maaih bun cing gorngv mbuo mbuoqc ninh, muangx ninh nyei waac, liuz aeqv, mbuo za'gengh hnamv ninh liuz, mbuo gengh ndau wuov zieqv taux mbuo nyei zuiz liuz, mbuo cingx daaih fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv naaiv Tin-Hungh oix nyanc mbuo nyei orv, Tin-Hungh oix hopv ba'gi yungh nziaamv aqv, cingx daaih oix zuqc dorh ba'gi yungh nziaamv mingh fuqv wuov ziec-dorngh, se mv zeiz hnangv nor oc. Da'hnangv ndau wuov Singx Nzung Sou gorngv nor, Tin-Hungh maiv nyanc ndau wuov mbuo nyei orv, ngongh orv. Tin-Hungh yaac maiv nyanc, maiv hopv ndau wuov ba'gi yungh nyei nziaamv. Mv baac mbuo zoux se weic oix zuqc, 14 yiemc gorngv oix zuqc longc dor-ziec nyei waac benx fongc horc bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv ni. Bun mbuo buatc taux gorngv mbuo fongc horc ndau wuov siang-laangh ziqc, I^saa^laa^en Mienh fongc horc siang-laangh ziqc se jangx taux Tin-Hungh nyei en aqv. Jangx taux gorngv mv deix naaiv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo se daaih maaih. Hnangv naaic, nor se daaih, ndau wuov mv zeiz fongc horc bun Tin-Hungh longc. Se tov gorngv mengh hnangv nor. Da'nyeic, fongc horc bun cing mbuo sienx yaac muangx waac. Tin-Hungh oix mangc gaax ninh nyei mienh se muangx ninh nyei waac fai bungx hnyouv ninh, siev duqv dorh mbuo nyei, ninh ceix fuqv bun mbuo nyei ga'naaiv daaih ziepc gouv yietc gouv daaih bun ninh nyei fai. Liuz mbuo sienx ninh gorngv mbuo fongc horc liuz ziepc gouv yietc gouv naaic mbuo, Tin-Hungh beu mbuo, goux mbuo, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, mbuo sienx naaic nyei fai aqv. Se gorngv mbuo fongc horc bun cing gorngv mbuo sienx, dongh gorngv maiv kangv fongc horc wuov deix naaic bun cing gorngv ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh ziangh jienv nyei, liuz ninh mbuo bun Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh mv bun ninh mbuo ngorc, Tin-Hungh mv bun ninh mbuo caa. Liuz aeqv, hnangv jiex daaih mbuo duqv hoqc taux fongc horc wuov lingh wuonh hlo benx domh mienh wuov oc, mbuo fongc horc, mbuo Yesu mienh nyei fiem-fingx, gan zien gan Yesu mienh nyei fiem-fingx wuov, mbuo sienx ninh gorngv ninh wuov yungz mbuo nyei, mbuo bun ziepc gouv gouv bun Tin-Hungh naaic, mbuo muangx ninh nyei waac, zoux ei ninh nyei waac liuz, mv baac ndau wuov Tin-Hungh aengx oix ceix fuqv njiec bun mbuo. Mbuo sienx nyei mienh mbuo zoux naaic aqv. Gorngv mv sienx nor daaih, o, yie fongc horc liuz dangh yie ndau wuov maiv hnaangx nyanc, yie ndau wuov ngorc, yie maiv zinh nyaanh gaux longc. Deix mienh maiv maaih sienx fim, bun cing ganh mbuo mv sienx hnangv nor. Hnangv naaiv fongc horc bun cing mbuo sienx oc. Naaiv jiex daaih aqv, fongc horc yiem ndau wuov loz-ngaengc buv nor, weic yungz sai mienh. Lewi wuov fingx benx sai mienh. Ninh mbuo qiemx zuqc ndau wuov oix zuqc ninh mbuo za'gengh ndau wuov fu-sux Tin-Hungh yiem singx dinc hnangv, ninh mbuo mv duqv mingh zoux ndeic zoux nyanc zoux hopv. Tin-Hungh bun ninh mbuo benx yietc fingx ndau wuov zoux gong weic fu-sux yiem singx dinc, yiem wuov buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv nor, ndau wuov zuangx I^saa^laa^en Mienh 11 fingx oix zuqc zoux gong daaih liuz aeqv, fongc horc ziepc gueiv gouv daaih bun naaiv Lewi wuov fingx longc ninh mbuo. Hnangv nor mv zeiz Tin-Hungh longc nyei gu'nguaaic tin-dorngh se haac, mv baac goux mbuo ganh yiem baamh gen nyei mienh, dongh wuov fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong, maiv qangx mingh ndau wuov zoux ndeic zoux nyanc zoux hopv, zipv longc naaiv ndau wuov mbuo ganh fingx. Naaiv se yiem loz-ngaengc buv mbuo buatc hnangv nor. Taux mbuo siang-ngaengc buv mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih ndau wuov Ging-Sou mbuox mbuo yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang 17, 18 yiemc. Gorngv taux gorngv gunv duqv jiu-baang longx wuov deix mienh gox, lengc jeiv nyei jienh zunh doz caux njaaux mienh wuov deix, oix zuqc funx puix duqv zipv sung gouv nyei fin-kouv. Naaiv Baulo njaaux ndau wuov Ti^mo^tai, heuc Ti^mo^tai njaaux mienh maaih fongc horc, maaih taaih ginx ndau wuov jiu-baang mienh gox dongh wuov lengc jeiv nyei jienh zunh doz, fongc horc maengc, zoux gong buangv ziangh hoc, maiv mingh zoux ndeic, maiv mingh zoux saeng-eix, maiv mingh maaic, maaiz ga'naaiv aqv, bungx hnyouv Tin-Hungh ziux yungz ninh, fongc horc ninh nyei maengc zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh doz, zunh kuv fienx, cuotv mingh zoux haengh douh la'haaix nor, ninh mbuo horpc duqv zipv, puix duqv zipv sung gouv nyei fin-kouv. Sung gouv nyei fin-kouv maaih hnyouv eix leiz. Eix leiz se da'yietv gouv aqv, mbuo taaih ginx ninh mbuo benx jiu-baang mienh gox, fin-saeng oc. Fin-saeng se jiu-baang mienh gox daaih dongh wuov dauh oc, dongh wuov deix mienh oc. Naaiv wuov ninh mbuo puix duqv zipv sung gouv da'yietv, mbuo taaih ninh mbuo benx wuov, mbuo nyei fin-saeng benx jiu-baang mienh gox oc, daaih dongh jauv mienh. Mv baac da'nyeic gouv aqv, mv zeiz mv baac da'nyeic gouv aqv, mbuo bun bienh huix ninh mbuo, dengv ninh mbuo oc, se yungz ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc zoux Tin-Hungh gong buangv ziangh hoc, ninh mbuo qiemx zuqc jiu-baang yungz ninh mbuo oc, ninh mbuo mangc dingc Tin-Hungh nyei gong zoux. Ni 18 yiemc gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, ngongh linc mbiauh nyei ziangh hoc maiv dungx douh ngongh nyei nzuih baengx. Naaiv se zorqv wuov Nzamc Leiz-Latc 25 zaang da'4 yiemc daaih oc. Baulo zorqv wuov Nzamc Leiz-Latc 25 zaang da'4 yiemc daaih gorngv mbuox mbuo beiv, gorngv hnangv mbuo dorh ngongh ndau wuov linc mbiauh naaic, mv horpc zuqc douh ngongh nyei nzuih baengx. Ngongh hnyouv sie daaih ninh horpc zuqc ndoqv nyanc deix ndau wuov mbiauh la'haaix sueih ngongh nyanc hnangv nor oc. Mbuo zunh doz mienh fih hnangv nyei, gorngv ninh qiemx zuqc nyanc hopv, mbuo jiu-baang goux yungz ninh, tengx ninh maaih nyanc maaih hopv, naaiv se benx ninh nyei buonc, benx ninh nyei buonc. Ging-Sou yaac gorngv, zoux gong nyei mienh horpc zuqc duqv gong-zinh. Hnangv nor, hnangv naaic mbuo se buatc taux gorngv Giduc mienh maaih fongc horc ziepc gouv gouv weic dengv haengh douh, mbuo se daaih maaih haengh douh cuotv guoqv mingh zunh kuv fienx, mbuo se daaih maaih ndau wuov fin-saeng, ndau wuov buangv ziangh hoc fin-saeng mbenc Ging-Sou daaih njaaux mbuo jiu-baang mienh. Mbuo jiu-baang mienh maaih lingh wuonh nyei nyanc hopv, tengx goux mangc mbuo, tengx ndau wuov yungz ba'gi yungh, benx yungz ba'gi yungh nyei gong, benx hniev nyei gong. Zuqc maaih tengx mienh caangh laangh taux ninh mbuo buangh nyei ngoic sic la'haaix, buangh nyei aqc nyei jauv la'haaix, liuz zuqc maaih jorm maaih namx, ninh mbuo siemx zuqc mingh ndau wuov goux mangc, tengx orn hnyouv, ndau wuov za'gengh qiemx zuqc ndau wuov gong camv nyei, cingx daaih ndongc wuov haih se yietc dauh fai ziex dauh ndongc wuov haih tengx duqv gong mingh deic. Hnangv gorngv jiex mbuo gorngv taux ninh mingh Janx-Taiv deic-bung yaac maaih jiu-baang yiem nqa'haav nqaang dengv ninh, ninh cingx daaih haih cuotv jauv mingh yiem ganh norm deic-bung orqc. Hnangv jiex daaih ndongc wuov se gorngv taux se daaih mv zeiz gorngv ndongc wuov mbuo ndongc wuov fongc horc nyaanh weic tengx wuov bun Tin-Hungh longc. Tin-Hungh mv qiemx zuqc longc, mv baac ninh nyei gong nyei naaiv baamh gen qiemx zuqc longc, zuqc longc oc. Naaiv aengx se gorngv mbuo mangc ndongc wuov Deix Ko^lin^to 16 zaang oc, yie mv duqv hietv njiec naaiv, mv baac Ko^lin^to 16 zaang da'yietv da'nyeic da'faam yiemc gorngv taux Baulo mbuox Ko^lin^to Mienh, ndongc wuov mbuo zuqc fongc horc, zoux leiz-baaix hnoi, leiz-baaix hnoi nyei ziangh hoc, gapv zunv nyei ziangh hoc, yie mbuo dorh mbuo zornc duqv daaih nyei nyaanh daaih gapv jienv liuz aeqv, mbuo haih mingh tengx ganh norm saengv, ganh norm deic-bung nyei mienh, dongh buangh jomc ganh naamh qiemx zuqc tengx nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo haih duqv porng ninh mbuo. Liuz aeqv, zunh kuv fienx nyei mienh jiex jauv, haengh douh jiex jauv daaih, liuz aeqv, mbuo dorh naaic ndongc wuov mbuo fongc horc leiz-baaix hnoi naaic oc. Ei jienv Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang gorngv taux dongh naaic, ndongc wuov mbuo dorh naaic nyaanh mingh tengx ninh mbuo cuotv jauv mingh zunh kuv fienx. Hnangv naaic mbuo maaih camv nyungc gong dongh qiemx zuqc longc nyaanh yiem naaiv baamh gen, wuov cingx daaih Ging-Sou njaaux mbuo taux maaih fongc horc, zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, fongc horc daaih bun weic Tin-Hungh nyei gong hnyangx jangv mingh. Naaiv benx ndongc wuov gan Yesu, zien gan Yesu mienh nyei fiem-fingx. Weic zuqc Da'yietv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc gorngv taux gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nyei hnamv weic zuqc Yesu siev maengc weic mbuo, mbuo yaac zuqc siev maengc weic mienh. Sienx Yesu nyei mienh maaih fiem-fingx bun cuotv nyei jauv nor maah, zuotc ninh nyei nyungc, mbuo gan ninh nyei mienh zuotc ninh nyei nyungc, ninh bun ninh nyei maengc mbuo, mbuo yaac zuqc siev duqv bun mbuo nyei zinh nyaanh ganh dauh oc. Hnangv naaic, ndongc wuov bun mbuo hiuv taux gorngv ndongc wuov mbuo Yesu mienh benx bun cuotv nyei mienh, mv zeiz kungx zipv bieqc hnangv. Jiex daaih oc, ndongc wuov waac naaic naaic taux gorngv mbuo fin-saeng maaih qangx caux jienv gorngv deix ndaangc fai da'yietv norm naaic. Dongh nyei fin-saeng aac, hnangv naaiv nor mbuo dingh naaiv norm, dingh ndaangc oc, hnangv naaiv nor ndaangc mbuo mingh, mbuo oix mingh ganh norm waac naaic nor mbuo bangc naaiv norm qangx aengx duqv jiu tong deix yaac aengx bun daaih fin-saeng mbuo duqv jaa deix oc. Dangh gorngv mingh ganh norm hoc dauh mbuo aengx manc-manc aengx borqv jienv mingh. Ok, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor lengc jeiv nyei mbuo hnamv gorngv, Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo nyei fai, qiemx zuqc mbuo nyei nyaanh nyei fai oc, mbuo duqv muangx, mbuo duqv buatc liuz oc, yaac fu fin-saeng yaac duqv dorh Ging-Sou nyei waac daaih oc, duqv zorqv Ging-Sou nyei waac daaih porv mengh bun mbuo duqv buatc, duqv muangx, duqv haiz oc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei ging maaih eix leiz bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux hnangv fin-saeng gorngv nor, Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo nyei saeng-kuv ziec bun fai, ziec bun Tin-Hungh fai, Tin-Hungh qiemx zuqc nyanc nyei fai? Mv qiemx oc. Tin-Hungh mv qiemx zuqc nyanc, mv baac weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh daaih oc. Hnangv naaic nor mbuo benx zuiz-mienh oc, naaiv deix saeng-kuv se weic nor fiqv mbuo nyei zuiz yaac aengx nuqv taux Yesu, nqa'haav Yesu aengx daaih njoux mbuo liuz aeqv, gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv se benx muangx waac nyei jauv oc. Hnangv fin-saeng gorngv, mbuo muangx Tin-Hungh nyei fai, mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei fai, liuz dongh mbuo duqv fungx daaih nyei nyaanh naaic mv zeiz bun Tin-Hungh mv baac yungz oc, yungz Tin-Hungh nyei gong-mienh oc, hnangv Lewi Mienh fai oc, naaic nor Tin-Hungh nyei gong-mienh fin-saeng fai, deix qiemx zuqc fai Tin-Hungh nyei gong oc. Naaic nor jiex nyungc yiem naaiv baamh gen dongh Tin-Hungh nyei gong mbuo hnangv nor haih zoux jienv mingh oc. Naaiv se benx waac-dauh bun mbuo duqv muangx duqv haiz duqv hiuv deix hnangv nor hnamv jienv gorngv wuov guoqv liemh fin-saeng oc, nzuonx-zoih fin-saeng yaac oix maaih deix daaih dengv fai oix bun mbuo duqv hnamv taux deix fai aengx nuqv deix bun mbuo duqv buatc oc. Hnangv naaic guoqv liemh fin-saeng aac. O, laengz zingh oc. Yie ganh nor laengz zingh nduov wuov yaac fuqv fin-saeng, ceng fin-saeng gorngv taux naaiv za'gengh longx haic, porv duqv mengh bieqc hnyouv bun mbuo bieqc hnyouv. Yie kungx oix jaa joux se maaih camv dauh nyei fin-saeng gorngv mbuo fongc horc nyei jauv naaic bun Tin-Hungh naaic se hnangv benx nduov wuov nziqv ndorpc mbuo nyei sienx fim nor. Ging-Sou ninh mv za'gengh porv mengh naaic, mv baac yie buatc za'gengh zeiz nyei. Weic zuqc maaih ziex dauh Ninh mbuo zungv benx jiu-baang nyei mienh gox aqv, benx fin-saeng aqv, njaaux Ging-Sou nyei mienh aqv. Mv baac gorngv taux ziepc gouv nor, ninh mbuo zungv siev mv duqv bun, zoux mv gaengh duqv. Naaiv bun cing gorngv ndongc wuov maaih diuc sienx fim hlang nyei, mv baac yie gorngv taux fongc horc nor, ninh sienx fim aiv mi'aqv oc, zuqc ninh mv gaengh maaih qaqv bun orqc. Liuz mv baac naaiv za'gengh zeiz nyei, mbuo hnamv taux nor, fongc horc nyei jauv nyei zinh nyaanh yietc zungv tengx mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv fongc horc nor, mbuo maaih nyaanh maaiz leiz-baaix dorngh nyei fai? Mbuo maaih nyaanh maaiz dongh mbuo hoqc Ging-Sou yiem buoqc zaangc nyei ziangh hoc maaih dorngx longc tengx mbuo mbenc nduov mbuo jiu-baang nyei ga'naaiv nyei fai? Mbuo maaih yienh maaih wuic, mbuo maaih ga'naaiv, maaih deix zinh nyaanh cuotv nyei fai? Mbuo haih yungz duqv mbuo nyei fin-saeng nyei fai? Se gorngv mbuo mv maaih fongc horc nyei jauv nor, mbuo yaac haih nduov wuov, haih dorh kuv fienx mingh bun taux ga'nyiec nyei fai? Ziex nzunc mbuo hnamv taux mv deix jauv nor, deix yietc zungv se mbuo ganh nyei zinh nyaanh, zeiz nyei Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo horpc zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Liuz deix nyaanh mbuo mangc liuz naaiv ninh aengx da'nqaang daaih tengx mbuo hnangv orqc. Naaiv yie gorngv mbuo naaiv ndaangc aqv. O, laengz zingh o, laengz zingh orqc. Wuov nangv nyei mv baac maaih eix leiz haic. Mv zeiz weic Tin-Hungh orqc, fongc horc nyei deix zungv orqc, zinh nyaanh deix zungv, gengh zien mv zeiz weic Tin-Hungh mv baac weic mbuo ganh orqc, weic mbuo ganh orqc. Maaih eix leiz longx haic, gorngv haaix nor haiz liuz. Naaiv ndongc wuov, mv maaih fongc horc nyaanh nor, meih caux yie naaiv daaih dangx qiex lauh haic nyei aqv. Mv daan mbuo laaix hnamv daaih nor, yaac fai fin-saeng mbuo, mbuo yietc zungv biaa daaih naaiv zanc daaih maiv qiex tauv aqv. Ga'sie nyaanh nyaapv nyei yiem daaih hnangv zoux nyei aqv. Hnangv Lewi janx, hnangv Lewi nor, waac ninh mbuo maiv ndeic aqv. Nziex laanh maaih ndeic mv bei, yie maiv yietc deix ndeic oc. Yie maiv ndeic, maiv mbiaangx, maiv hnyouv. Daaih mbuo maaih hnaangx nyanc se ndongc wuov, fongc horc nyaanh daaih bun mbuo, mbuo maaih hnaangx nyanc, maaih wuom hopv. Liuz nor mbuo nyei maengc daaih fu-sux zoux jienv gong mingh. Yiem naaiv dienx taaih naaiv, mv baac se gorngv maaih mienh fongc horc daaih naaiv, daaih hmuangx maengh mi'aqv loh, mv maaih njang yiem naaiv. Mienh mv baac naaiv se Tin-Hungh nyei gong oc, Tin-Hungh nyei gong hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, fongc horc se weic ndongc wuov Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei ndongc wuov buonc dongh oix bun mienh hiuv duqv kuv fienx, haih duqv njoux jangv jienv mingh, taux jiu-baang haih hlo haih henv jienv mingh daaih zinh nyaanh. Zinh nyaanh naaiv mv zeiz longc yiem Tin-Hungh wuov bung lorqc, yiem mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei gong wuov bung hnangv aqv. Zeiz nyei, zeiz nyei oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, hnamv jienv gorngv oc, janx-zoih fin-saeng mangc gaax aengx maaih deix nyungc jaa bun mbuo oc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun janx-zoih fin-saeng oc. Yie gorngv joux wuov deix wuov daaih, dongh wuov caux dauh fin-saeng dengv taux nyaanh se mv zeiz Tin-Hungh oix zuqc longc, mv baac mbuo ganh oix zuqc longc nyei aqv. Mbuo ganh mv maaih nyaanh nor, mbuo mv haih guinh mbuo nyei gong, mv haih zoux mbuo nyei gong. Caux dauh fin-saeng gorngv taux mi'aqv nor, yie bun mbuo yietc zungv hoqc gorngv nyaanh naaic mbuo ganh ndorm nzuonx nziouv hmuangx longc jienv. Mv zeiz Tin-Hungh, mbuo bun liuz Tin-Hungh oix zuqc duqv mingh zoux haaix nyungc. Tin-Hungh oix longc mbuo nyaanh mv zeiz hnangv nor. Mbuo ganh oix zuqc longc. Baulo fin-saeng yaac gorngv nyei, jang yaac fin-saeng gorngv wuov Ko^lin^to Sou wuov oc, wuov gamh nyaanh nyei jauv fai fongc horc nyei jauv wuov, liuz bun mbuo jangx taux naaic liuz aqv. Da'nyeic nyungc aqv, bun mbuo jangx taux mbuo oix longc Tin-Hungh nyei fuqv nyei fai? Mbuo fongc horc naaic mbuo oix longc Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo maaih mienh nor yaac hnangv yie loc gorngv nor, mbuo maaiz m'zing biouv siang, maaiz m'zing biouv yangh ziangx, mbuo maaiz daaih nyanc. Ninh mbuo laaic zoux gorngv ih hnoi fongc horc liuz njang hnoi Tin-Hungh ceix fuqv, se mbuo se, Tin-Hungh se hnangv nor, mv baac mbuo yaac hnamv jiex ndaangc mingh. Ih hnoi fongc horc liuz oix buatc Tin-Hungh njang hnoi mbatc dangh. Mbuo nor hnangv nor hnamv. Mv baac Ging-Sou, Maa^laa^ki Ging-Sou gorngv, da'3 zaang 10 yiemc gorngv, yie weic meih mbuo, naaiv mbih wuov oc, yie weic meih mbuo korv nqoi lungh gaengh doz fuqv camv nyei njiec daaih bun meih mbuo zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Ih hnamv joux waac se mbuo longc Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo mv fongc horc nor, mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo fongc horc naaic se mbuo oix Tin-Hungh. Mbuo zorqv deix nzuonx daaih siou jienv liuz yiem Tin-Hungh wuov liuz, Tin-Hungh gorngv, Yie oix dox fuqv daaih bun meih mbuo. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh oc. Gorngv taux mv baac mbuo yaac wuov gan jienv naaiv longc nyei, mbuo yaac hnangv nor longc gorngv mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Ceix fuqv naaic mbuo loz-hnoi mienh nor laaic zoux kungx gorngv fuqv naaic, wuov duqv zinh duqv nyaanh hnangv wuov gorngv fuqv. Mv baac zanc mbuo sienx Yesu daaih nor mbuo gorngv Tin-Hungh nyei fuqv naaic, da'faanh longx nyei jauv, da'faanh wuov mbuo zoux mv duqv, Tin-Hungh zoux duqv nyei jauv naaic benx fuqv nzengc mi'aqv. Mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo fongc horc naaic mbuo haaix dauh yaac mauv jienv gorngv oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Mbuo yiem duqv baengh orn, yiem duqv njien-youh naaic se Tin-Hungh nyei fuqv. Bun mbuo jangx taux naaic gorngv mbuo yietc zungv, mbuo naaic mbuo ganh lorqc, fongc horc naaic, fongc horc mv fongc horc naaic yiem mbuo, mv baac Ging-Sou nor daaih dengv jienv aqv liuz, Tin-Hungh yaac laengz jienv gorngv seix gaax yie, mangc gaax yie, yie zungv oix ceix fuqv mbuo I^saa^laa^en baeqc fingx aqv. Nor mbuo ei diuh jauv fai ei jienv naaic Ging-Sou daaih nor mbuo yaac fongc horc, mbuo yaac oix Tin-Hungh beu goux mbuo, oix Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, mbuo oix longc Tin-Hungh nyei fuqv nyei fai? Da'nyeic norm waac dau se mbuox mbuo gorngv mbuo longc Tin-Hungh nyei fuqv nyei fai, mbuo fongc horc. Mv baac mv zuqc la'kuqv oc, wuov ih hnoi njang hnoi mbuo fongc horc liuz, ih hnoi njang hnoi ziouc oix Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mbatc daaih dangh yie, mv haih hnangv naaic, mv baac hnangv hnoi maaih qiemx zuqc jienv nyei dorngx wuov, yie gorngv taux naaic oc. Mbuo jangx taux naaic wuov, i norm waac naaic hnangv lorqc. Da'yietv norm se mbuo ganh qiemx zuqc mv zeiz Tin-Hungh oix longc mbuo nyei nyaanh. Da'nyeic norm se mbuo oix fongc horc naaic mbuo oix longc Tin-Hungh nyei fuqv nyei fai mv longc. Se mbuo ganh, yie haiz loz-hnoi mienh gorngv, yie kouv gau, gong-bou leih daauh zueih m'nqorngv nzuonx, gu'kuotv mv duqv torqv dangh don. Dongh hnoi njang dongh hnoi hmuangx mienh yaac buatc baengh orn njien-youh nyei, mbuo yaac ndongc naaiv kouv. Naaic weic laaix mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv nyei aqv. Weic laaix mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo daaih ndongc naaiv kouv, gu'kuotv mv duqv leih dangh don nyei, mv duqv zueiz dangh don nyei oc. Bun mbuo bieqc hnyouv hnamv taux naaic oc. Wuov fongc horc naaic mbuo longc Tin-Hungh ceix fuqv mbuo fai mbuo ganh banh zeic zoux mbu'ziex nor lueic. Yie gorngv naaiv lueic mv ngopv maah oc. Mbuo loz-hnoi mbuo gorngv joux waac gorngv, dongh hnoi njang hnoi hmuangx mienh yaac buatc njien-youh, mbuo yaac ndongc naaiv kouv naaic, weic zuqc mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh, mbuo mv longc Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv nor yie gorngv mbuo naaiv hnangv oc, mv deix. Yiem fin-saeng doqc wuov Maa^laa^ki naaic aengx Tin-Hungh nyei fuqv yaac aengx gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix, se gorngv mbuo fongc horc nor, Tin-Hungh oix dangv jienv mbuo nyei, tengx mbuo dangv jienv mv bun gaeng la'haaix, hieh zoih la'haaix daaih nyanc mbuo nyei, nduov gaeng-zuangx, liuz bun mbuo gaeng-zuangx duqv longx, maaih naaic se jienv. Tin-Hungh ceix fuqv hnangv nor. Fin-saeng gorngv liuz yie hnamv taux yietc nyungc dongh fin-saeng gorngv daaih ging maaih eix leiz haic. Baamh mienh nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv naaic, fuqv haaix nyungc benx fuqv, mbuo kungx hnamv, o, yie zuqc duqv nyaanh camv. Nyaanh, zuqc duqv nyaanh camv naaic, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie oc. Fai yie zuqc duqv, o, maaih wuov gaeng-zuangx camv fai maaih zinh zoih camv, maaih sin zaangc, zuqc mv butv baengc naaic cingx daaih benx fuqv bun taux yie. Hnangv nor, zanc zoih fin-saeng gorngv liuz mbuo hnamv, zueiz jienv hnamv. Gengh zien baamh mienh nyei fuqv naaic mbuo hnamv gorngv, o, baamh mienh hnamv gorngv, o, yie, Tin-Hungh nyei fuqv naaic zuqc hnangv naaiv nor bun mbuo nyei nqorngv-famv hnamv nyei. Mv baac gengh zien hnangv zanc zoih fin-saeng gorngv nor, gengh zien naaic Tin-Hungh nyei fuqv naaic dongh bun taux mbuo naaic zungv camv gorx dongh mbuo zungv, Tin-Hungh nyei hnamv nyei fuqv mv bung naaic dongh wuov longx jiex nyei fuqv, longx jiex nyei en Tin-Hungh zungv ceix bun mbuo nyei, baeqc baeqc bun mbuo nyei oc. Dongh Tin-Hungh zeix ziangh maengc bun mbuo, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix ndau-beih daaih bun meih ceix yie duqv caaiv, zeix qiex, zeix oxygen daaih bun mbuo duqv tauv, hnoi-hnoi duqv tauv jienv, mba'hnoi cuotv daaih ziux jienv njang bun mbuo, hlaax cuotv daaih, fai ziex nyungc cuotv daaih. Naaiv deix ga'naaiv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv dongh bun taux mbuo mi'aqv. Liuz aengx gauh hlo jiex dongh Tin-Hungh nyei fuqv se bun se dongh Yesu Giduc orqc, jiex naaiv daaih daic wuov ziepc nzaangc jaax, zuoqc mbuo, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Naaiv deix se dongh benx Tin-Hungh nyei fuqv aqv. Mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv hnamv nor, o, yie zuqc duqv zinh duqv nyaanh duqv nyungc-nyungc duqv biauv hlo nyei, naaiv se cingx daaih benx Tin-Hungh nyei fuqv. Duqv cie hlo nyei, duqv sin zaangc mv dungx maaih yietc deix baengc, naaiv cingx daaih fuqv fai? Mbuo nyei baamh mienh nyei hnamv nor gengh hnamv dorngc oc. Zanc-zanc fin-saeng gorngv gengh haih hnamv taux gorngv mbuo nyei baamh mienh nyei hnamv naaic mv zeiz nor, weic zuqc Ging-Sou gorngv dongh mbuo njiec buonv deix gauh camv jiex, mv zeiz dongh naaiv hnangv deix fuqv dongh mbuo duqv zipv mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen dongh mbuo duqv zipv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh aengx mbenc jienv zingh nyeic fuqv fai zingh nyeic bun meih caux yie yiem wuov tin-dorngh, dongh Ging-Sou gorngv m'normh mv haiz jiex oc, m'zing mv buatc jiex, mv baac Tin-Hungh mbenc bun hnamv ninh wuov deix mienh yiem wuov tin-dorngh duqv zipv naaiv deix fuqv wuov nyungc, dongh mbuo horpc zuqc hnamv mangc gauh go, mangc gauh jangv, mangc gauh ndo, mangc gauh zuqc nongc tong, mangc taux tong guaax tin-dorngh, mangc zuqc bieqc taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv, o, naaiv Tin-Hungh nyei fuqv dongh mbuo bun mbuo mi'aqv. Liuz ndaangc ndaangc oix mangc gaax dangh haaix dauh ganh dauh oix maaih hnyouv jaa aengx lengc jeiv nyei maaih hnangv wuov maaih yietc diuh waac, maaih yietc diuh gouv gorngv, maaih dauh ong nor, ninh yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix COVID nyei ziangh hoc, butv baengc butv COVID fai orqc nyei ziangh hoc, ninh oix zuqc bieqc ndie-sai biauv, oix zuqc bieqc horngh ICU, liuz oix zuqc bieqc wuov nongc oxygen tauv jienv qiex orqc, oix zuqc nongc tauv qiex 3 hnoi, 4 hnoi, liuz nqa'haav ndie-sai funx zinh nyaanh daaih funx yietc hnoi weic bueix wuov ndie-sai biauv weic tauv qiex, weic oix zuqc nongc oxygen orqc, ziex nongc nouv nongc naaiv, yietc muonz ndortv ov ziex waanc nyaanh weic oix zuqc tauv qiex nongc oxygen. Wuov dauh ong duqv 70 hnyangx aqv. Ninh mbuatc ndie-sai funx liuz ninh nyaanh mangc liuz wuov zinh, ninh gorngv, o, ninh gorngv mbuox ndie-sai, ninh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh cuotv seix daaih taux ih zanc 70 hnyangx aqv, hnoi-hnoi tauv qiex oxygen dongh Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo. Ninh mv zuqc ndortv yietc norm mbaatv, mv baac ninh daaih bueix ndie-sai biauv 3 muonz naaiv, tauv deix oxygen qiex oix zuqc funx ziex waanc ziex saenx nyei. Se gorngv meih caux yie tauv qiex Tin-Hungh funx nyaanh nor, meih maaih haaix nyungc jaauv Tin-Hungh orqc? Naaiv se gengh bun mbuo hnamv longx gorngv, mienh muoz, mbuo hnamv gorngv mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaic, mbuo kungx hnamv gorngv benx zinh nyaanh fai? Hnangv naaic nor mv zeiz oc, mv baac mbuo zuqc hnamv longx orqc. Mv zeiz nongc baamh mienh nyei eix hnamv, baamh mienh nyei eix funx, o, maaih zinh nyaanh se naaic fuqv zinh zoih mbuo zoih aqv, mv zeiz. Bun mbuo hnamv longx oc, hnangv nor bun mbuo zaah orqc, hnangv naaic nor. Laanh mangc gorngv naaic, yie jangx taux ndau wuov, yie mbuo sien lorh maaih deix mienh yaac caux maaih janx caux hiuv duqv deix. Maaih dauh ninh gorngv, zien-zien ninh nyei poux naaic mv ndongc ndau wuov dieh dauh nyei hlo aqv. Dieh dauh zinh nyaanh yaac gauh hoz, naaiv ninh mbuo zinh nyaanh yaac gauh faix deix, mv baac ninh mbuo hungh jaa gong naaic, se gorngv meih zoux gong taux hungh jaa, hungh jaa nyei gong naaic, yietc norm gong naaic ndau wuov zinh nyaanh, cingv nyei nyaanh fai naaic ninh mbuo za'gengh camv haic orqc. Mbuo gorngv taux nyaanh baeqv, 100 ziux faaux guaax nyei nyaanh hnangv. Camv gorx. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh nyei, ninh mbuo mingh hnangv gorngv mingh, meih yaac mingh lorz norm gong, yie mingh lorz norm gong nor, mbuo domh nzoih mingh caux hungh jaa jiu tong nor, hungh jaa bun haaix dauh nor bun wuov dauh. Naaiv, o, ninh gorngv ninh mv haih, ninh gorngv ninh mv haih, ninh daaih daux gaux hnangv. Naaiv mingh nor za'gengh nqa'haav ndau wuov hungh jaa heuc ninh mbuo mingh, yietc dauh bieqc daaih caux ninh mbuo gorngv, hungh jaa gorngv waac, yietc dauh bieqc, yietc dauh bieqc nor. Naaiv dauh ninh gorngv, ninh bieqc ninh gorngv ninh mv haih gorngv haaix nyungc haaix, ninh gorngv ninh daaih daux gaux liuz ninh bieqc liuz nor daaih gorngv zien nyei waac, gorngv zien nyei hnyouv, ninh mv haih gong-baeqc, ninh mv haih nduov haaix dauh, ninh mv haih, ninh gorngv mbuox zaqc gorngv ninh nyei zoux gong ninh njiec buonv mbu'ziex, ninh duqv leiz mbu'ziex, ninh gorngv sung nzengc. Ninh gorngv gong-baeqc yietc deix. Naaiv nqa'haav hungh jaa bun ninh duqv norm gong aqv. Hungh jaa gorngv, O, meih za'gengh gorngv duqv zaqc, gorngv duqv zien aqv. Meih gorngv duqv zaqc nor se yie mbuo buatc meih zingx nyei orqc. Ninh gorngv, ninh bun norm gong, ninh gorngv, Yie daaih daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jienv hnangv. Mbuo daaih mv haih gorngv nduov gorngv, gorngv njiec mbu'ziex buonv duqv mbu'ziex leiz naaiv, gorngv-baeqc gorngv nor mv haih gorngv nor, gorngv Tin-Hungh za'gengh bun norm gong ninh gorngv se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv nqa'haav ninh za'gengh duqv norm gong daaih ninh laengz zingh Tin-Hungh lorqc aqv. Naaiv buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc orqc, tiuv mbuo nyei maengc. Ninh nor mienh mangc buatc mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zoux gong zingx nyei nor, ninh mbuo bun gong mbuo. Naaiv Tin-Hungh nyei en, benx yietc norm Tin-Hungh nyei en lorqc. Ok, hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh. O, mienh muoz dauh norm waac naaic zungv orqc maaih naaiv eix leiz orqc. Ndaangc oix mingh da'nyeic norm waac naaic, fin-saeng aengx jaa deix naaiv jangx mbuo naaiv norm dauh norm waac naaic nyei fai? O, gorngv taux wuov, aengx maaih diuc nor, mbuo haih duqv maaih buonc zoux kuv sic. Hnangv wuov jangx mbuo doqc wuov da'yietv Ti^mo^tai da'hmz zaang naaic, jiex mingh gorngv taux wuov jiu-baang oix zuqc liuc leiz auv-guaav. Auv-guaav dongh wuov mv maaih fu'jueiv liuc leiz wuov, mbuo haih duqv borng ninh mbuo, wuov bun ninh mbuo wuov gox nyei ziangh aqc duqv mv haih tengx ganh nyei ziangh hoc, zuqc maaih mienh maiv fu'jueiv borng ninh mbuo, mbuo haih duqv borng. Hnangv naaic mbuo duqv maaih mv deix zinh nyaanh se duqv maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei guoqv daaih zoux zuangv Yesu nyei nyungc tengx nduov mienh. Mbuo maaih mbuo nyei maengc zic zinh duqv Tin-Hungh nyei fuqv naaic, dongh naaic mbuo bun cuotv tengx duqv mienh naaic. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh, mbuo haih tengx duqv borng duqv ganh dauh liuz naaic benx fuqv yietc nyungc, benx orn-lorqc nyei fuqv. Dongh wuov mbuo duqv juangc ประสบการณ์ caux Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn, liuz Tin-Hungh hnamv haic mbuo, liuz mbuo hnamv haic mbuo nyei gorx-youz, mbuo yaac bun duqv ganh dauh la'haaix naaic, benx yietc norm Yesu mienh nyei cing-jeiv nyei fangx zeiv mbuo nyei maengc hnangv naaic nyei. Dongh ganh duqv bieqc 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 deix nyungc hnangv mbuo hnangv nor naaic benx dongh ganh nyei mienh mv zuangv Tin-Hungh. Guei liemh fin-saeng aac, jaa deix. O, jang yie gorngv taux fongc horc naaic se Tin-Hungh mbuox mbuo zoux daaih tengx mbuo ganh mv baac jangx jienv oc, nduov wuov, zeiz nyei naaic fongc horc bieqc mingh naaic funx daaih aengx tengx mbuo ganh mv baac benx Tin-Hungh nyei lingc oc. Tin-Hungh oix mbuo muangx ninh nyei waac, liuz wuov Tin-Hungh cingx daaih an jienv naaic njaaux mbuo, mbuo zoux daaih yaac zeiz bun Tin-Hungh nyei, bun Tin-Hungh nyei da'nqaang bun mbuo ganh longc hnangv nor orqc. Liuz oix bun mienh muoz-doic mv bieqc hnyouv dorngc hnangv. Aeqv, laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Da'yietv norm waac naaic oc, mbuo duqv juangc duqv muangx duqv hoqc duqv hiuv liuz mienh muoz yiem naaiv mingh mv zeiz ziepc gouv nyei gouv hnangv fai dongh mbuo cuotv fim cuotv eix nyei oc, fongc horc yaac fih hnangv nyei caux jienv oc, ziepc gouv nyei gouv yiem naaiv mingh dongh mbuo duqv haiz liuz nyei, mbuo gunv bun cuotv oc. Mv dungx aengx haiz gauh-fiqv fai mv dungx aengx haiz maaih waac naaic aqv. Oc, hnangv naaic nor gunv fongc horc cuotv mingh bun Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor aengx mingh taux da'nyeic norm waac naaic oc. Oc, da'nyeic norm waac naaic se mienh muoz naaic taux wuov Yo^han, da'yietv Ko^lin^to 13 zaang 13 yiemc gorngv taux Ging-Sou gorngv, mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Waac naaic naaic gaax, zoux haaix nyungc gorngv nduov laanh hnamv laanh naaic gauh hlo jiex? Se oix tov dau hnangv nor oc. Naaiv taux 13 yiemc, yiem da'yietv Ko^lin^to 13 zaang 13 yiemc, nqa'haav laai wuov yiemc, se benx Baulo nzutv zunv ninh njaaux nyei waac yiem da'yietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Nor mbuo duqv buatc taux Baulo gorngv yiem da'yietv yiemc mingh wuov douc, gorngv taux hnamv nyei jauv. Ninh gorngv, se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh morng morng nyei, yaac hnangv nqaapv cau zeiv caen-caen wuov nor. Se gorngv yie maiv maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh ndiangx-yaangh nyei sic, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, yaac maaih sienx fim henv, zungv haih heuc duqv mbong tuix, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv zic zinh aqv. Se gorngv yie zorqv yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin bun mienh buov guangc, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie zoux nyei yietc zungv maiv tengx yie duqv longx. Hnangv naaiv mbuo zuqc buatc taux gorngv nduov wuov hnamv, yiem naaiv ninh daaih dorh hnamv mienh nyei jauv nziang taux nduov wuov cong-mengh fai zingh nyeic nyei jauv. Ninh dorh hnamv mienh nyei hnyouv dorh mingh nziang beiv taux nduov wuov sienx fim nyei jauv. Maaih deix mienh maaih sienx fim haih buov duqv ganh nyei, mv baac ninh hnyouv naaic douh ninh ganh yiem, ganh ganh sienx, maiv hnamv ganh dauh. Naaic ninh nyei sienx fim naaic maiv haih tengx duqv haaix dauh. Zoux mengh dauh hnangv aqv, zoux weic ganh, zoux mengh dauh hnangv. Liuz aeqv, ninh haih gorngv duqv ziex nyungc waac, gorngv duqv nduov fin-mienh nyei waac, hnangv nduov Ko^lin^to Mienh nor gorngv yie haih gorngv ganh nyungc waac. Mv baac liemh zungv maiv hnamv mienh muoz, maiv hnamv ganh nyei gorx-youz naaic, aengx bangc naaic dorh ganh nyei banh zeic, dorh ganh nyei nduov wuov zingh nyeic mingh zatv ganh dauh. Meih mbuo mv ndongc yie, mbuo maiv Singx Lingh, meih mbuo maiv hnangv yie haih gorngv ganh nyungc waac fai mbuo maiv sienx fim ndongc yie mangc gaax naaiv, yie haih bun duqv yie nyei ga'naaiv mienh nyei, mv baac bun weic longc mengh dauh hnangv, weic bun mienh ceng mbuo hnangv. Naaiv nduov wuov naaic aengx corc se aengx mingh mangc piex mienh la'haaix jienv, ngorngh ngorngv nyei, dorh nyaanh mingh tengx mienh ngorngh ngorngv nyei, douh bun mienh camv hiuv nzengc haiz nzengc. Liuz se maaih deix naaic mv zeiz hnamv mienh, maaih zoux weic longc mengh dauh hnangv aqv. Liuz naaic maiv tengx haaix nyungc. Daaih nduov wuov, jiex mingh aqv, mbuo duqv buatc taux yiem 14 mingh aqv, gorngv taux hnamv mienh ziouc nduov wuov maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zomc maux. Baulo gorngv jienv mingh, cingx daaih taux 13 yiemc mbuox mbuo gorngv buo nyungc longc jienv. Da'yietv maaih sienx fim, mbuo sienx kaux Tin-Hungh longc jienv nyei. Mv baac sienx naaic mbuo zuqc njiec buoz zoux nyei aqv. Zoux haaix nyungc? Hnamv mbuo nyei gorx-youz. Hnamv mbuo nyei gorx-youz. Tin-Hungh, Yesu bun lingc mbuo, siang-lingc mbuo Giduc mienh, hnamv longc nzengc hnyouv, longc nzengc seix hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh ni. Da'nyeic hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv mbuo Giduc mienh nyei fiem-fingx, mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, mbuo hinc mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv yiem buoqc zaangc Tin-Hungh, baaix ceng ninh, buoqc zaangc ninh, fongc horc mbuo nyei maengc benx ziec nyei ga'naaiv bun ninh, benx zien-zien nyei buoqc zaangc. Mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, hinc cuotv yiem haaix? Hinc cuotv yiem mbuo hiuv duqv fu-sux mienh, tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh, longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh ni. Aeqv, mbuo mv zeiz mingh ceng ganh hlo jiex ganh dauh. Maaih deix zoux Tin-Hungh nyei gong naaic mv zeiz zoux weic bun tengx mienh henv, tengx zoux Tin-Hungh gong weic oix hinc ganh maaih banh zeic, maaih cong-mengh, oix lorz mengh dauh yiem Tin-Hungh nyei gong. Yie haih njaaux mienh naaiv, yie naaiv jopv doctor aqv, yie naaiv nduov wuov, yie haih tengx meih mbuo, yie haih gorngv waac kuv muangx mienh camv ceng yie, duqv mienh mbaix buoz. Mv baac mv zeiz hnamv mienh aqv. Hnamv mienh naaiv mbuo hnangv Yesu nor siev ganh nyei maengc weic mienh. Liuz mbuo zoux naaic weic duqv mienh duqv hiuv Tin-Hungh, mv zeiz weic duqv sou mbuo ganh nyei banh zeic aqv. Sou mbuo ganh nyei mengh dauh mengh hoc mv zeiz dongh naaic. Naaic zoux weic ganh hnamv ganh, mv zeiz hnamv Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic, nduov wuov, yietc zungv naaiv bun mbuo buatc taux gorngv hnamv naaiv gengh longc jienv. Mv gunv meih maaih sienx fim, gorngv mv hnamv mienh, maiv njiec buoz zoux hnamv mienh nyei gong, hnamv mienh gorx-youz, gengh mv lamh longc nyungc. Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv gorngv yie duqv mingh tin-dorngh, o, yie zoux naaiv naaiv yie duqv mingh tin-dorngh, yie maaih lamh hnamv haic, yie duqv taux wuov yie duqv zipv zingh nyeic ni. Naaic ninh zoux weic bietv zingh nyeic, ninh mv zeiz zoux weic hnamv mienh muoz, dongh wuov qiemx zuqc tengx nyei mienh. Zoux weic ninh ganh duqv longx nqa'haav hingv aqv. Mv baac mbuo yietc diuc mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo zoux mv zeiz weic mbuo ganh duqv longx, zoux weic mbuo mangc mv jiex mueic mbuo nyei gorx-youz qiemx zuqc tengx, qiemx zuqc hnamv, hnangv Tin-Hungh mangc mv jiex mueic mbuo ndortv deic nyuoqc, ninh fungx ninh ganh nyei ndoqc Dorn bun mbuo, liuz mbuo yaac fih hnangv nyei. Ninh hnamv haic lungh ndiev mienh, mbuo zuqc zuotc jienv ninh hnamv mienh. Hnangv naaic hnamv se daaih gauh hlo jiex. Hnamv se gauh hlo jiex, maaih lamh hnamv nyei jauv. Hnamv gauh hlo jiex sienx fim nyei jauv. Sienx fim, mbuo gorngv mbuo gengh sienx, mbuo gengh hinc cuotv mbuo nyei sienx fim nyei biouv se laanh hnamv laanh ni. Hnamv hnangv Giduc hnamv mbuo nor, hnangv nor nyei, benx Tin-Hungh nyei lingc. Ok, tov dau mbuoqc naaiv orqc, tov dau mbuoqc naaiv ndaangc orqc. Se weic naaic se daaih gorngv hnamv gauh hlo jiex, hnamv mienh muoz gauh hlo jiex. Ok, hnangv naaiv nor, hnamv jienv gorngv orqc, yiem naaiv fin-saeng duqv taan daaih yaac duqv bun mbuo hnamv taux, bun mbuo duqv buatc taux nor aengx bun i dauh fin-saeng jaa ndaangc liuz aqv, gorqv-kaeqv dangh mbuo i dauh manc-manc jaa kuv-kuotv. Hnangv naaiv nor bun gu'nyuoz fin-saeng aengx tengx mangc gaax naaiv joux waac naaic laaix oix dau deix hnyouv oc. Naaiv deix buo nyungc, buo nyungc, buo joux waac orqc, sienx fim caux hnamv, ความเชื่อ ความหวังใจ ความรัก Gu'nyuoz fin-saeng aengx tengx. Yie haiz maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, sienx fim yaac haih baac nyei, maaih lamh hnamv dorngx yaac haih baac nyei, mv baac laanh hnamv laanh yaac liuz yiem. Nor, Ging-Sou ninh mv za'gengh porv mengh mengh gorngv muonc nyei hnangv naaic, mv baac se gorngv mbuo zaah naaiv buatc zeiz nyei. Weic zuqc sienx fim mbuo yiem baamh gen naaiv mbuo qiemx zuqc sienx fim, weic zuqc mbuo sienx fim mbuo cingx daaih haih maaih sienx fim, mbuo cingx daaih haih duqv bangc Yesu mingh duqv taux tin-dorngh guoqv. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo yaac mv haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv aqv. Mv baac mbuo yietv bieqc tin-dorngh guoqv mingh nor, mbuo mv qiemx zuqc sienx fim aqv, zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo duqv njoux mi'aqv, mbuo duqv caux Yesu yiem jienv aqv, mbuo nyungc-nyungc mbuo buatc jienv wuov. Maaih lamh hnamv dorngx yaac fih hnangv, maaih lamh hnamv dorngx yaac mbuo yiem naaiv mbuo mv gaengh duqv nor, mbuo hnamv jienv mbuo ndongc naaiv kouv, yiem baamh gen ndongc naaiv jomc, zoux gong ndongc naaiv kouv, mbuo hnamv jienv mingh taux tin-dorngh duqv njien-youh, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv dorngx se dongh naaic, zuov mbuo maaih sienx fim, mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx, zuov mbuo mingh taux tin-dorngh mbuo duqv nzengc deix mi'aqv liuz aqv, maaih lamh hnamv dorngx mbuo yaac mv qiemx aqv, weic zuqc mbuo duqv caux Ziouv Yesu yiem jienv aqv. Nyungc-nyungc mbuo buatc nyei wuov mbuo duqv nzengc mi'aqv. Mbuo qiemx nyei, mbuo oix nyei mbuo duqv nzengc mi'aqv. Mv baac laanh hnamv laanh yietc liuz yiem nyei, mv tiuv. Yiem naaiv mbuo yaac qiemx zuqc laanh hnamv laanh. Mingh taux tin-dorngh wuov mbuo daaih hiuv duqv gorngv buangv nzengc laanh hnamv laanh nyei jauv mi'aqv. Aeqv, wuov, mv dauh ninh gorngv, porv mengh, ninh gorngv, laanh hnamv laanh se gauh hlo jiex se dongh naaiv hnangv nor orqc. Gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. O, laengz zingh oc. Orqc, gengh nangv nyei yaac maaih eix leiz haic orqc, bun mbuo duqv hiuv taux yaac bieqc hnyouv taux orqc naaiv nor. Setv mueiz Zanc Zoih fin-saeng aac, aengx jaa deix oc. Yie oix jaa joux gorngv taux maaih lamh hnamv. Dongh wuov da'yietv Bide da'yietv zaang da'faam yiemc ninh maaih joux waac ninh gorngv heuc mbuo jangx taux naaiv nor, yie jangx taux gorngv, yie doqc wuov dorngx dueiv liuz, gorngv taux bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, aengx duqv yietc liuz nyei, yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx, se bun mbuo jangx taux Bide ninh gorngv taux mbuo duqv siang-yungz jiex, mbuo yaac duqv siang-ziangh maengc, bun mbuo hnamv go deix oc. Mbuo hnamv taux wuov Yesu daaih daic weic mbuo, Tin-Hungh yaac bun ninh nangh, mbuo yaac, mbuo nyei loz-maengc yaac haih daic mingh, mbuo yaac nangh daaih. Mbuo yaac weic naaiv mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic, yie loc gorngv mbuox mienh muoz, mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic, baamh mienh nor butv zoih butv zieqv nor, ninh mbuo maaih lamh hnamv, maaih dorngx aqv, njien-youh aqv. Mv baac mbuo se gorngv mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo gauh maaih lamh hnamv. Mbuo maaih nduqc nyungc, baamh mienh nyungc-nyungc duqv nzoih, butv zoih butv zieqv guai, zoux jien zoux fouv, ninh mbuo yaac maaih nyei. Mv baac mbuo yaac, mbuo mv duqv m'deix, mbuo mienh hngongx mienh mbuo mv duqv m'deix, mv baac mbuo duqv norm maiv haaix dauh duqv. Mbuo maaih norm nor maiv seix zaangc mienh se gorngv cuotv liuz sienx Yesu se maiv haaix dauh duqv m'norm se mbuo sienx Yesu. Yesu daic weic mbuo. Naaiv mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx se dongh naaic. Mbuo duqv nangh daaih, ih zanc mbuo ziangh jienv se mbuo nangh daaih, mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv. Da'nyeic wuov joux se gorngv taux hnangv Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc gorngv, mbuo, yie doqc wuov 35 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei gorx-youz. Mbuo Yesu mienh oix zuqc hnangv wuov yaac huv saeng gorngv mi'aqv, mbuo zuqc jangx taux ganh dauh laanh hnamv laanh nyei jauv. Liuz bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu mienh. Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei oc. Yie doqc nzunc se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Mbuo mangc mv joux aac. Se gorngv mbuo Yesu mienh laanh hnamv laanh, lungh ndiev mienh hiuv duqv Yesu mienh naaic, o, ninh mbuo maaih hnamv. Yesu mienh naaic maaih nzie mienh, tengx mienh, lorz haaix ninh mbuo maaih lamh maaih hnamv, ninh mbuo daaih zoux duqv, mv zeiz zoux longc mengh dauh, zoux yiem hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv maaih lamh hnamv. Yie mbuo maaih lamh hnamv yaac bun mbuo yaac maaih lamh hnamv. Aeqv, bun mienh hiuv duqv gorngv yie mbuo naaic Yesu mienh, yie mbuo se Yesu nyei, laanh mienh zoux Yesu nyei sai-gorx aqv. Bun mbuo yietc zungv hoqc mienh hiuv taux naaiv gorngv mbuo se, da'yietv joux se da'nyeic gorngv mbuo se Yesu maaiz mbuo nzuonx daaih. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Da'nyeic joux se mbuo, se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, da'yietv joux ninh gorngv mbuo, ninh bun diuh siang-lingc mbuo se laanh hnamv laanh. Mbuo loz-hnoi se laanh nzorng laanh hnangv oc. Mv baac ih hnoi mbuo sienx liuz Yesu nor, laanh hnamv laanh, bun lungh ndiev mienh mangc buatc, o, naaic Yesu mienh, Yesu wuov norm mengh se jaaix haic. Bun mbuo yietc zungv juangc jienv kauv hoqc gorngv laanh hnamv laanh, yaac haih guangc mienh nyei zuiz. Laanh hnamv laanh se guangc zuiz camv nyei, guangc zuiz, guangc mienh nyei zuiz, guangc mienh nyei dorngc, se daaih haih laanh hnamv laanh. Mbuo mv hnamv, mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz nor, mbuo yaac mv haih hnamv wuov laanh mienh, hnamv mingh mv duqv nyei. Mbuo ih hnoi gorngv nyei, hoqc nyei se mbuo hnamv taux gorngv bun lungh ndiev mienh hiuv duqv mbuo zoux yie nyei Yesu mienh, zoux yie nyei sai-gorx. Yie gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. Wow, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Buo dauh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo aengx daaih dauh mangc da'nyeic norm waac naaic sienx fim yaac haih baac nyei, maaih lamh hnamv dorngx yaac haih baac nyei, mv baac laanh hnamv laanh yietc liuz yiem. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv nor orqc. Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Mienh muoz hnoi mbuo buatc liuz, mbuo duqv muangx haiz liuz, zien nyei fai oc? Zien nor mborqv daaih gorngv Aamen orqc. Fai mborqv daaih gorngv laanh hnamv laanh oc. Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv yietc liuz yiem orqc. Hnangv naaic nor hnangv jangx wuov jiex dauh fin-saeng gorngv oc, buo dauh fin-saeng gorngv duqv zorqv duqv borqv jiex bung jiex doqc nyei Ging-Sou duqv porv mengh daaih bun mbuo duqv buatc taux nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen haih jiex nzengc orqc. Hnangv naaic nor, gorngv ganh nyungc waac yaac haih jiex nzengc orqc. Lungh ndiev lungh ndau yaac haih jiex nzengc orqc. Hnangv jangx wuov guei-liemh fin-saeng gorngv nor, sienx fim, ih hnoi mbuo taux tin-dorngh nor mv zuqc longc sienx fim aqv, weic zuqc mbuo duqv buatc nyei aqv. Maaih lamh hnamv dorngx ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo qiemx zuqc maaih lamh hnamv aqv, mbuo taux tin-dorngh mbuo yaac mv qiemx zuqc maaih lamh hnamv aqv orqc, weic zuqc nyungc mbuo duqv buatc nyei aqv, duqv zipv nyei aqv orqc. Hnangv naaic nor mv baac yiem wuov tin-dorngh orqc, Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz hnamv mbuo, mbuo yaac aengx fih hnangv nyei yietc liuz laanh hnamv laanh borqv jienv mingh orqc, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh gengh maaih lamh hnamv orqc, laanh hnamv laanh njien-youh orn-lorqc haic yiem wuov tin-dorngh gorqv-kaeqv. Zingh laanh laanh ndau wuov, zien-zien nor, mv deix buo joux waac naaiv, ziouc joux longc jienv nyei, mv baac gorngv laanh hnamv laanh nor za'gengh buatc hnangv Ging-Sou gorngv nor, haiz za'gengh maaih lamh hnamv, mbuo hnamv bieqc hnyouv maiv nzengc lorqc. Mbuo zuiz-mienh mbuo bieqc hnyouv maiv nzengc, mv baac hnangv fin-saeng mbuo ziex dauh porv mengh nor, mbuo za'gengh buatc za'gengh zeiz nyei orqc. Laanh se gorngv ndau wuov mienh yiem naaiv zanc naaiv mienh muangx mbuo, ninh mbuo maaih dauh dauh maaih sienx fim nyei lorqc, ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei orqc. Ninh mbuo mv maaih mv muangx mbuo, ninh mbuo mv baac maaih lamh sienx fim nyei, ninh mbuo daaih maaih lamh hnamv dorngx nyei laah. Naaiv se weic ninh mbuo daaih muangx mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo, laanh hnamv laanh nor maah, weic zuqc ninh mbuo hnamv meih aqv laah. Hnamv biaa dauh, mv zeiz, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh ziouc hnamv mbuo biaa dauh. Zeiz nyei nor maah. Weic zuqc laanh hnamv laanh haih ceix laanh. Se gorngv hnangv gorngv sienx fim yaac mbuo ganh yietc dauh nyei, maaih lamh hnamv dorngx yaac mbuo ganh yietc dauh nyei, laanh hnamv laanh nor i dauh. Zuqc maaih i dauh maaih doic, laanh hnamv laanh haih ceix laanh, jiu-baang za'gengh zuqc maaih norm dorngx orqc. Dauh baav naaic, ndau wuov yie laah yie buatc maaih ndau wuov dauh baav mienh naaic, ninh mbuo mv oix mingh zoux leiz-baaix aqv. Oix mingh zoux leiz-baaix aqv, kungx hnangv ndau wuov buatc haaix dauh ndau wuov mv nangc buangv hnyouv, mv nangc buangv eix la'haaix ndau wuov mv nangc horpc fai, nzorng qiex jiez fai, zoux gau ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix. Gaax ninh mbuo maaih sienx fim nyei fai ninh mbuo maaih sienx fim nyei. Ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx fai ninh mbuo hnamv nyei lorqc, hnamv Tin-Hungh nyei, hnamv dorngx nyei. Mv baac laanh hnamv laanh nor buatc ninh mbuo mv nangc maaih. Se gorngv maiv laanh hnamv laanh nor, jiu-baang fai Tin-Hungh nyei sin fai benx Tin-Hungh nyei singx dinc nor za'gengh buatc kouv. Se gorngv laanh hnamv laanh za'gengh longc jienv. Se ziouc ninh hnamv daaih maaih hnangv ga'lienh fin-saeng gorngv nor, za'gengh laanh hnamv laanh za'gengh maiv jauv jiemc. Yiem naaiv baamh gen naaic qiemx zungv mingh, mingh taux wuov tin-dorngh guoqv mingh, da'nqaang mingh doqc nduov wuov Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang longx nyei. Liuz duqv buatc taux hnamv naaic ninh gengh maaih ผลกระทบในวงกว้าง ต่อเพื่อนพี่น้อง mbuo nyei ninh gengh haih mingh dongz duqv zuqc taux fai mingh saamx duqv bieqc taux mbuo lomh nzoih nduov gorx-youz mienh muoz naaiv. Hnangv Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv lungh ndiev mienh za'gengh bun ninh njoux en daaih taux mbuo lungh ndiev mienh. Liuz mbuo nyei hnamv naaic fih hnangv naaic, gorngv mbuo hnamv naaic gengh zoux bun mbuo maengc naaic haih tengx duqv ziex dauh mbuo nyei gorx-youz mienh muoz naaiv juangc lungh ndiev nyei mienh. Hnamv nyei พลัง naaic, hnamv nyei qaqv naaic gengh hlo haic. Hiuv taux gorngv gengh benx yietc norm qaqv dongh hlo haic nyei bun mbuo cuotv. Ziouv Yesu heuc jienv gorngv, se gorngv mienh buatc mbuo, mbuo nyei hnamv laanh hnamv laanh nyei mienh nor, ninh mbuo yaac haih daaih lorz Ziouv nyei. Mbuo yaac, ninh mbuo buatc mbuo nyei hnamv, mbuo Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo hnamv cuotv nyei jauv naaic, za'gengh haih tengx baeng mienh duqv daaih sienx Tin-Hungh oc. Ok. Nor mienh muoz nor mbuo oix zuqc aengx nzuonx mingh hnangv jang yaac fu fin-saeng nor mbuo oix zuqc aengx nzuonx mingh da'nqaang doqc Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang oc, da'yietv mingh taux 13 aengx doqc deix oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie maiv hnamv mienh, maiv maaih mueix, maiv maaih eix leiz, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh morng morng nyei hnangv nor, yaac hnangv nqaapv qauv zeiv cen cen wuov nor. Se gorngv yie maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, yaac maaih sienx fim henv, zungv haih heuc duqv mbong tuix. O, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv zic zinh aqv. O, naaiv se gorngv mbuo doqc jienv mingh naaiv deix Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang duqv porv mengh hnangv jang gorqv-kaeqv gorngv nor, yie hnamv taux gorngv mbuo haiz gorngv yie maaih sienx fim nyei lorqc, yie maaih lorqc, yie maaih lamh hnamv, yie sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac yie mv oix mingh leiz-baaix dorngh, yie mv oix buatc wuov dauh nyei hmien aqv. Buatc liuz haiz gengh haiz nziaamv mbueix, haiz nziaamv mbueix aqv. Ninh hnangv gorqv-kaeqv mv oix bieqc, mv oix bieqc naaiv buangh naaiv norm-norm leiz-baaix hmz, mv oix bieqc naaiv buangh yie, mv oix bieqc naaiv daaih buangh aqv. Buangh liuz naaiv oc, biaa dauh yiem naaiv buangh dienx taaih naaiv cuotv naaiv, buatc yietv lunx haic, yie gauh nzueic, gauh nzueic dauh buatc naaiv jiemv lunx haic. Gorngv waac yaac gauh henv, gorngv waac yaac gauh haih, yaac gauh guai, haih nzorng haic, yie mingh mv duqv mingh liuz buatc yie ganh, yie buatc liuz yie ganh haiz nor beiv, yie ganh mangc piex yie ganh hnamv oix mingh buangh daaih. Naaiv se gorngv deix nyungc zeiv mbuo mienh muoz naaiv, a'jang gorqv-kaeqv gorngv naaiv gengh zien haic oc. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mv baac mbuo maiv maaih hnamv mienh nyei hnyouv gengh mv maaih eix leiz oc, mv maaih mueix, mv maaih jaax-zinh bun taux Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo haaix nyungc? Da'yietv hnamv Ziouv Tin-Hungh oc, da'nyeic hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv nor tov mbuo oc, dongh nzorng mienh nyei hnyouv nipc win an jienv mienh nyei oc, caux jienv mienh nipc win an jienv ziex nyungc nyei jauv dongh yiem jienv mbuo hnyouv, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo zorqv guangc nqoi, bun mbuo oix zuqc maaih oc sienx fim longx haic, maaih lamh hnamv longx haic, aengx oix zuqc hnamv ganh dauh caux jienv. Ging-Sou zungv zeiz gorngv heuc mbuo hnamv mbuo wuov deix wuov, oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv caux jienv nyei oc. Hnamv mbuo win-wangv, hnangv naaiv nor gengh, mv baac mbuo bieqc hnyouv nyei, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Mbuo oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Se gorngv bangc gorqv-kaeqv nyei hnyouv nor, hnamv yienv njiec oc gorqv-kaeqv aqv. Oc, mv baac mbuo bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Mv baac ih zanc naaiv se Tin-Hungh tiuv meih mi'aqv. Hnamv duqv ih njiec nyei hnangv nor. Nor hnamv nyei camv deix oc. Yaac huv mienh jaax oix jaax haaix nyungc fai nyungc bung ceng. Ok, naaiv nor i joux waac naaic mienh muoz buatc zien nyei fai? Dongh oix yaac huv fin-saeng mbuo daaih jaax duqv dau mingh oc. Da'yietv joux waac naaic fih hnangv nyei, da'nyeic joux waac naaic buatc haaix nyungc mborqv deix nzaangc bieqc daaih oc, mborqv deix waac bieqc daaih buatc gorngv zien fai oc, horpc haic fai nor oc, mborqv deix daaih buatc zien ninh gorngv zien oc, buatc mv horpc nor, aengx maaih maanc mborqv daaih liuz mbuo aengx lorz, aengx lorz waac-daux aengx daux jienv mingh gorngv, aengx hoqc hiuv haaix nyungc gauh camv jienv mingh nor mbuo ceng taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Nor mborqv deix oc, gorngv mborqv deix bieqc daaih oc, gorngv sienx fim oc, sienx fim, sienx fim yaac longc jienv nyei oc, mv baac nor Ging-Sou gorngv ih zanc maaih sienx fim maaih lamh hnamv dorngx, mv baac maaih lamh hnamv oc, maaih laanh hnamv laanh, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh oc, gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Nor mbuo aengx mingh taux da'faam joux waac naaic oc, mangc gaax ih muonz mingh duqv nzengc, mingh nzengc mv benx hnyungv oc. Dih norm leiz-baaix mbuo aengx mborqv daux jienv oc. Nor da'faam joux waac naaic oc, yaac bun saeng aac. Oc, nduov gorngv taux Giduc mienh zoux hnyungv maiv nyanc nziaamv, zoux hnyungv Giduc mienh maiv nyanc nduov sipv mienv nyei ga'naaiv. Oc, se oix bun mbuo mangc deix taux Ging-Sou oc, gorngv nduov weic haaix diuc yie faix nyei ziangh hoc yie benx nduov yiem ka'lormx laangz hlo daaih, yiem nduov Janx-Taiv deic-bung hlo daaih. Mbuo mienh yaac nyanc nziaamv nyanc wangc nyei. Liuz nduov janx ka'lormx nduov ลาบเลือด baav tov lamh ขนาด nduov dorh sen hietv jienv nziaamv, dox jienv nziaamv ndanc siqv nyei sen yiemx liuz, guoqv nanv hnangv zaang, guoqv nyanc nduov nyei buoz-ndoqv yaac siqv hnangv zaang, hitv dangv hnangv zaang, mbuo nyei bienh hnangv zaang yaac siqv nzengc. Aeqv, louc hnangv nor nyei oix nyei liuz, nzunc hnoi yaac sienx Yesu daaih yaac haiz nduov ninh mbuo camv dauh nzaeng nyei gorngv sienx Yesu mienh nyanc nziaamv duqv nyei oc. Liuz aeqv, hnangv naaic yie mbuo corc, yie jangx duqv yie corc hiuv deix mv ung mv baengc yie corc nyanc nziaamv nyei. Liuz aeqv, nzunc hnoi aeqv, nduov buatc ninh mbuo nyei, ninh mbuo gorngv weic haaix diuc Yesu mienh corc nyanc nziaamv nor, yie buatc ninh mbuo longc Ging-Sou dorngc oc. Ninh mbuo gorngv, Ov, naaic se yiem loz-ngaengc buv, loz-ngaengc buv gorngv nduov heuc mbuo mv dungx nyanc nziaamv. Naaiv nduov benx leiz-latc, yiem leiz-latc ga'ndiev cingx daaih hnangv nor gorngv. Liuz mbuo cingx daaih, ih zanc mbuo mv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, mbuo nyanc duqv nyungc-nyungc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh nyanc duqv aqv. Liuz aeqv, nduov mbuo nyanc duqv nziaamv aqv nor. Yie corc se wuov norm ziangh hoc corc se mv gaengh hiuv Ging-Sou benx naaic se daaih hnangv nor, naaiv mienh mbenc duqv daaih nor daaih nduov haiz laaix cei caux jienv aqv. Nyanc nyei, laaix zuqc caux jienv nyanc. Liuz mv baac nqa'haav duqv hoqc longx deix yiem Ging-Sou oc, mbuo duqv buatc taux gorngv zien-zien nyanc nziaamv naaic mv zeiz yiem leiz-latc. Yiem Tin Deic Douh da'juov zaang, Tin Deic Douh da'juov zaang, ndaangc maaih wuov 10 diuh lingc, ndaangc Tin-Hungh bun 10 diuh lingc Mose, ndaangc maaih leiz-latc. Oc, Tin Deic Douh da'juov zaang da'faam da'feix yiemc oc. Yietc zungv maaih maengc haih dongz nyei ga'naaiv benx meih nyei nyanc hopv. Ih zanc yie zorqv nyungc-nyungc jiu bun meih mbuo hnangv zinh ndaangc yie zorqv lai-maeng lai-miev jiu bun meih mbuo wuov nor. Tin-Hungh gorngv mbuox nduov wuov, dongh wuov Noyaa mbuo yiem nzangv cuotv daaih oc, nyungc-nyungc yiem nduov wuov dongz haih dongz nyei bieqc saeng-kuv hieh zoih la'haaix benx mbuo nyei nyanc hopv, mbuo maaih leiz nyanc. Mv baac taux da'feix yiemc ninh gorngv, mv baac maiv dungx nyanc maaih nziaamv yiem jienv nyei orv weic zuqc maengc yiem nziaamv. Hnangv nor, mbuo buatc taux gorngv mbuo nduov daic jai daic dungz mbuo bun ninh nziaamv liouc cuotv liuz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nduov wuov duqv maiv nyanc nziaamv weic haaix diuc? Weic zuqc maengc yiem nziaamv. Naaiv Tin-Hungh tov yietc diuc hnangv, nyungc-nyungc nyanc duqv, liemh ngongh, liemh saeng-kuv la'haaix, liemh nyungc-nyungc benx mbuo nyei nyanc hopv, mbuo daix nyanc duqv nyei. Mv baac daix nyei ziangh hoc mbuo zorqv nziaamv cuotv mingh. Mv haih gorngv cuotv nzengc taux mv maaih, mv baac mbuo, bun mbuo buatc taux gorngv nduov mv maaih yaac nziaamv yiem orv naaic benx mingh mv duqv, mv baac ninh maaih leiz gorngv mbuo mv dungx baac baac nyanc, baac baac liouh jiex nziaamv daaih nyanc nyungc. Naaiv nor, jiex daaih mv zeiz yiem Leiz-Latc Sou, mv zeiz yiem Lewi Sou gorngv hnangv, se daaih yiem nduov wuov ndaangc maaih Lewi Sou, nzaangc maaih nzamc Leiz-Latc Sou, Tin-Hungh zungv gorngv mi'aqv. Naaiv se da'yietv. Jiex daaih da'nyeic mbuo buatc Lewi Sou yaac fih hnangv nyei gorngv. Lewi Sou yaac fih hnangv nyei gorngv, gorngv weic zuqc nangh nyei ga'naaiv nyei maengc se yiem nziaamv. Lewi 17 zaang 11 12 yiemc. Yie bun nziaamv meih mbuo weic yiem ziec-dorngh fiqv meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc maengc yiem nziaamv, nziaamv cingx daaih haih fiqv zuiz. Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo haaix dauh maiv dungx nyanc nziaamv yiem meih mbuo gu'nyuoz nyei ganh fingx mienh yaac maiv dungx nyanc nziaamv ni. Naaic mbuo buatc taux gorngv Lewi yaac gorngv taux nyei. Mv baac naaiv se ninh nyei wuov เหตุผล fai ninh nyei weic gorngv weic haaix diuc maiv dungx nyanc nziaamv se corc doic jienv wuov tin deic douh gorngv nziaamv se benx maengc, nziaamv se benx maengc. Liuz nqa'haav mbuo buatc taux Tin-Hungh nqoi nzuih bun I^saa^laa^en Mienh, ndau wuov bun Janx, dongh Janx ganh fingx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ndau wuov Tin-Hungh duqv laauc yaangh bun ndau wuov Bide buatc yiem Gong-Zoh da'10 zaang, maaih kuaaiv ndie naaic ih gu'nguaaic lungh njiec daaih. Liuz aeqv, naaic kuaaiv ndie naaic mbuox ndau wuov Bide, meih gunv nyanc duqv mv deix ndau wuov saeng-kuv hieh zoih aqv. Naaic deix saeng-kuv hieh zoih naaic ndau wuov yiem ndau wuov leiz-latc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh gorngv heuc maiv dungx nyanc, hnangv dungz, hnangv ndau wuov mbiauz mv maaih jiex, hnangv toux la'haaix, fai maaih buang nyei ga'naaiv hnangv domh jaangv la'haaix naaic, mbuo Tin-Hungh mbuox yiem wuov Leiz-Latc Sou gorngv mv dungx nyanc. Mv baac yiem Bide buatc norm laauc yaangh naaic maaih kuaaiv ndie gu'nguaaic lungh njiec daaih naaic, buatc mv deix saeng-kuv dongh maaih uix nyei saeng-kuv nyei fangx njiec daaih yiem naaiv kuaaiv ndie, heuc Bide nyanc duqv aqv. Bide gorngv naaic mv kuv nyanc weic zuqc wuov naaic benx wuov Leiz-Latc Sou 10 diuh lingc zinh ndaangc wuov Lewi Sou la'haaix duqv gorngv taux, gorngv heuc mbuo mv dungx nyanc. Tin-Hungh gorngv maiv benx hnyouv gunv nyanc. Liuz da'faanh nyei gorngv mv maaih uix, mv maaih uix nor aqv. Mv baac ndau wuov yiem naaic deix fangx naaic maiv maaih nziaamv oc. Maiv maaih nziaamv nyei fangx yiem jienv naaic kuaaiv ndie nyei. Liuz aeqv, nzunc hnoi Bide buatc liuz naaic ndau wuov laauc yaangh nyei sic aeqv, ziouc ndau wuov maaih Janx, Ko^ne^li^atc, baeng bieiv daaih heuc Bide mingh dorh ninh sienx kaux Tin-Hungh, bun cing taux gorngv Tin-Hungh oix bun kuv fienx mingh taux Janx. Janx naaic mv genx deix saeng-kuv naaic, ndau wuov mv dungx dorh deix saeng-kuv nyei jauv mingh nqenx ninh mbuo mv haih daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ndau wuov bun ninh mbuo nyanc duqv aqv. Mv gunv ninh mbuo nyanc deix saeng-kuv nyei, ninh mbuo mv genx deix saeng-kuv naaic, mv baac ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh duqv aqv. Hnangv naaic cingx daaih ndau wuov buatc liuz deix laauc yaangh nyei sic, Tin-Hungh cingx daaih bun ndau wuov, bun ninh duqv buangh wuov Janx, Lomaa Janx nyei hungh baeng daaih lorz ninh, ninh ziouc duqv mingh taux wuov dorh wuov dauh naaiv loih fai wuov goux baeng 100 wuov dauh duqv sienx kaux Tin-Hungh. Naaic bun mbuo buatc taux gorngv ndau wuov mv maaih nziaamv yiem naaic. Weic diuc yie gorngv naaic, weic zuqc ndau wuov nqa'haav Yiutai mienh, ndau wuov Baulo mingh zunh kuv fienx bun Janx, maaih Janx sienx kaux Tin-Hungh camv. Liuz nzunc hnoi aeqv, ndau wuov maaih deix Yiutai mienh corc se mingh gorngv mbuox deix ndau wuov Janx sienx Yesu mienh gorngv mbuo zuqc caux jienv mbuo gec, maiv dungx nyanc wuov maaih uix nyei ga'naaiv, zuqc caux jienv mbuo longc mbuo Yiutai Mienh nyei leiz. Ndau wuov zoux bun wuov ga'nyiec nyei Janx dongh sienx kaux Tin-Hungh, ganh fingx Janx dongh sienx kaux Tin-Hungh wuov, bun ninh mbuo aqc bun ninh mbuo. Nor, ndau wuov gong-zoh mbuo ziouc caangh laangh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh oc. Gorngv hnangv naaic mbuo oix zuqc fiev fienx mingh mbuox mienh camv dongh sienx kaux Tin-Hungh caux Janx, dongh sienx kaux Tin-Hungh wuov, bun ninh mbuo maiv dungx dorh mbuo Yiutai Mienh nyei ziepc diuh lingc, nyei, mv zeiz ziepc diuh lingc, nyei leiz, nyei leiz-latc nyei leiz daaih mingh bun Janx longc, weic zuqc ih zanc naaiv Tin-Hungh koi jauv bun Janx duqv sienx kaux Tin-Hungh haic nyei aqv. Nduov wuov ninh mbuo caangh laangh liuz ninh mbuo ziouc maaih dauh heuc Yaagorpc. Yaagorpc ziouc hnangv nor gorngv, Yaagorpc gorngv, Ziux yie mangc mbuo maiv horpc zuqc zoux haaix nyungc bun huin daaih lorz Tin-Hungh wuov deix Janx haih aqc haic nyei ziepc yiemc. Mv baac mbuo oix zuqc fiev fienx mbuox ninh mbuo geh, maiv dungx nyanc ziec jiex miuc-fangx ziouc maaih uix nyei ga'naaiv. Mbuo mv zuqc dorh wuov jiex gaatv nyei leiz mingh aapv wuov Janx dongh sienx kaux Tin-Hungh wuov caux jienv mbuo jiex gaatv. Mbuo mv horpc zuqc mingh aapv ninh mbuo caux jienv mbuo geh saeng-kuv dongh wuov mbuo mv nyanc wuov, fai hieh zoih dongh mbuo mv nyanc wuov, naaiv aqc haic bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyanc nyei. Hnangv naaic mv baac corc oix zuqc maiv dungx nyanc, se maiv dungx nyanc wuov maaih baaix miuc-fangx nyei ga'naaiv, yaac maiv dungx zoux maiv luonx horngc nyei sic. Maiv dungx nyanc naeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv, yaac maiv dungx nyanc nziaamv ni. Hnangv naaic, yiem siang-ngaengc buv corc mbuox mbuo simv naaiv deix nyanc hopv nyei. Yiem gong-zoh mbuo dingc daaih yaac corc mbuox mbuo gorngv, mbuo mv dungx geh, mbuo mv dungx mbuox Janx geh duqv mbuo maiv nyanc nyei saeng-kuv. Nyanc duqv aqv, hnangv Bide buatc laauc yaangh nyei sic nor, leiz geh nyei saeng-kuv naaic nyanc duqv aqv. Mv baac corc oix zuqc simv naaiv deix baaix miuc-fangx nyei ga'naaiv nyei, corc zuqc simv deix zoux maiv luonx horngc nyei sic nyei. Liuz corc aengx oix zuqc simv maiv dungx nyanc naeqc jaang nyei saeng-kuv nyei orv, yaac maiv dungx nyanc nziaamv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo Giduc mienh nyanc duqv nziaamv aqv, weic zuqc yiem Leiz-Latc Sou, yiem naaiv mbuo dorh buatc taux gong-zoh sou naaic benx siang-ngaengc buv, corc mbuox jienv mbuo gorngv mv dungx nyanc nziaamv aqv. Hnangv naaic nor mbuo se daaih Giduc mienh maiv nyanc nziaamv. Naaiv se gorngv taux nyanc nziaamv nyei jauv. Tov fin-saeng tengx mbuo borng deix jauv. O, laengz zingh oc. Hnangv nor wuov, yie fuqv fin-saeng gengh duqv dorh Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo duqv mangc duqv jiez gorn yiem Tin Deic Douh oc. Tin Deic Douh yaac duqv dorh bun mbuo daaih duqv mangc liuz oc. Yiem naaiv siang-ngaengc waac yaac dorh bun mbuo duqv daaih mangc duqv buatc, duqv buatc duqv mengh haic. Hnangv deix jiex nzunc nzunc baav mbuo haiz gorngv haiz gorngv hnangv, mv baac mv za'gengh maaih fin-saeng hnangv naaiv nor dorh naaiv deix Ging-Sou nyei yietc nyeic fai oc zueih yietv zueih nyeic nyei koi Ging-Sou daaih nuqv bun mbuo mangc naaiv, naaiv Ging-Sou nyei za'gengh hnangv naaiv gorngv oc. Nor mbuo za'gengh duqv buatc taux Ging-Sou duqv gorngv oc, gorngv taux nziaamv nyei jauv oc. Lengc jeiv mbuo norm waac naaic se gorngv taux nziaamv nyei jauv, caux ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv nyei nyanc hopv mbuo aengx nyanc hopv duqv nyei fai oc. Naaiv gengh laengz zingh oc, dongh yaac fuqv fin-saeng gengh oc. กินก๋วยเตี๋ยวใส่เลือดไหม แคะสไลด์ nyanc ก๋วยเตี๋ยว hietv nziaamv nyei fai? ก๋วยเตี๋ยว Nyanc oc. Wuov jiex maaih wuov กระเพาะปลา. Yie mingh Zingh Kamv maaih dauh gorx naaiv maaic กระเพาะปลา aqv loh. Yie nzuonx Zingh Kamv yie mingh nyanc aqv. Yie laaic duqv gorngv ninh mv jangx yie nor, yie mv zuqc yiem naaiv America camv hnyangx, yie nzuonx mingh ninh corc buatc nyei hmien. โอ้ กระเพาะปลาไม่เอาเลือด. Dongh nyanc กระเพาะปลา mv hietv nziaamv, dauh lov daaih loh. Yie mbuox ninh gong-mienh gorngv heuc mv dungx hietv nziaamv. Liuz wuov, yie mv zeiz sangx กระเพาะปลา, mv baac yie sangx mbuox Janx maaih nyungc lai nor ninh heuc ต้มเลือด nor, ต้มเลือด. Mv baac yie mingh sangx ninh mbuo eix leiz se ต้มเลือด naaic maaih jienv nziaamv, njamv ndunh caux jienv orv, maaih jienv ga'sie, เครื่องใน, maaih jienv jaang, maaih jienv, maaih hlan lo haaix oc, zorpc jienv. Mv baac yie haaix zanc yie mingh sangx dauh Janx mbuox ninh, mv nongc nziaamv oc, mv nongc nziaamv oc, ต้มเลือดแต่ไม่เอาเลือด nor oc. Nzunc nzunc hnangv nor mangc, ninh baengc jai heuc domh เลือด deix hnyouv mv dungx hietv nziaamv, heuc zouv nziaamv mv dungx hietv nziaamv oc. Zoux gorngv ih zanc mingh taux m'dauh janx ninh zieqv duqv yie, zieqv duqv yie gorngv yie mingh taux nor, yie mv hietv nziaamv oc, mv hietv nziaamv, ninh ziouc mv hietv nziaamv duqv yie. ต้มเลือดแต่ไม่ใส่เลือด ต้มเลือดแต่ไม่ใส่เลือด oc. Hnamv daaih, hnamv daaih nor mienh muoz, hnamv daaih yiem naaiv mingh mbuo duqv buatc taux oc, ziex nzunc mbuo liuz mbuo duqv buatc taux Ging-Sou nyei waac nor, mbuo ziouc haih duqv buatc taux zien leiz dongh Ging-Sou nyei waac hnangv nor porv mengh bun mbuo duqv bieqc hnyouv nyei aqv. Ziex nzunc nziex mbuo duqv haiz nyei hnyouv mv dungx nyanc nziaamv, mv baac mbuo maiv nangc hiuv duqv taux ninh gorn-baengx naaic duqv gorngv, o, benx hnyouv benx wuov maaih la'hlopv fai maaih baengc nyei jauv hnangv. Mv zeiz hnangv naaic, mv baac naaiv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac oc, duqv porv mengh duqv paaiv jiex daaih. Hnangv nor, mbuo oix zuqc simv yaac mv dungx nyanc nziaamv oc. Caux jienv ziec miuc-fangx ga'naaiv hnangv nor. Gu lienh fin-saeng aac, mangc gaax oix maaih deix hnyouv jaa oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac fuqv fin-saeng gorngv duqv longx gau yaac laengz zingh wuonh ceng fin-saeng yaac tengx jienv aengx bun bieqc hnyouv. Liuz jangx jienv diuh nzunc nor, da'faanh gorngv ต้มเลือด naaiv liemh torngv mv longc aqv oc. Nduov wuov, laengz zingh gau, nduov wuov, fin-saeng porv mengh deix gengh longx gau tengx mbuo bieqc hnyouv. Liuz yie oix jaa diqv dien dongh mv zeiz yiem Ging-Sou nyei. Nduov wuov, maaih deix mienh muoz nzaeng gorngv nziaamv naaic zouv zuoqc daaih nyanc duqv nyei. Maaih Ging-Sou dengv nyei fai? Mv maaih. Zouv ninh yaac daaih nziaamv, mv zouv yaac nziaamv nor, maiv maaih Ging-Sou dengv naaic mbuo mv nzaeng orqc. Liuz mbuo maaih ziex nyungc yiem Ging-Sou gorngv nyei mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Mv baac naaiv nor, fin-saeng porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo corc mv bieqc hnyouv nor, mbuo muangx Ging-Sou waac duqv. Ging-Sou gorngv heuc mv dungx nyanc, mbuo muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv zuqc muangx guei liemh, mv zuqc muangx yaac fuqv fin-saeng, mv zuqc muangx wuonh ceng fin-saeng haaix dauh, mv baac mbuo muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv mv nyanc, mbuo mv nyanc, mbuo mv dorngc Tin-Hungh aqv orqc. Liuz jiex liuz naaic nor, nduov wuov, yie jangx zuqc wuov zanc yie mv sienx Tin-Hungh wuov, yie gengh gauh fiqv gau naaic, baeqc wangc naaic, nduov wuov longc nziaamv zoux daaih, dungz orv caux jienv dorh daaih nziaamv, caux nziaamv zoux daaih naaic, nyanc liuz nor, nyanc nyei ziangh hoc gengh kuv gau yaac jatv nor mangc naaiv maiv doic orqc. Jatv naaiv buatc nyaah nza'zinh. Yie gorngv yie mv mbuox mienh lorqc, mv baac yie gorngv yie gengh naaic, yie naaiv hnangv haih guangc duqv deix jauv weic zuqc yie sienx Yesu. Mienh gorngv sienx Yesu naaic nyanc mv duqv baeqc wangc aqv nor, yie nzauh gau. Liuz mv baac nqa'haav sienx daaih mv haiz maaih haaix nyungc gorngv aqc bun yie guangc duqv ndutv. Yie gorngv se dongh naaiv mv zeiz cei fai mv cei, mv baac nyanc baeqc wangc naaic, nduov wuov, da'yietv mbuo Giduc mienh mv horpc nyanc mi'aqv. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv nyanc nziaamv. Da'nyeic nor, maaih baengc oc. Nduov wuov baengc yie mangc naaiv Google nor, ninh maaih siec hietc nyungc nangh nzung naaic nziaamv haih zoux bun deix nangh nzung bieqc mbuo nyei sin, bieqc mbuo nyei sin daaih, nduov wuov zoux bun mbuo butv baengc. Yie nduov wuov, yie mangc naaic maaih nyungc, maaih i nyungc aqv, maaih nyungc nor, nduov wuov benx hnangv cuotv mbuo nyei ndopv daaih benx hnangv gaengh-zinh nor, mbuo gorngv butv gaengh-zinh wuov nyungc ga'naaiv naaic, naaic yiem naaiv nyungc nangh nzung daaih. Liuz aengx maaih nyungc nor, mv nyungc naaiv mv zeiz Google gorngv aqv, naaiv gengh zien nyei, yie ganh nyei muoz-doic ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv, mv gaengh sienx Tin-Hungh. Ninh nyanc liuz nziaamv, nyanc liuz baeqc wangc ninh, nduov wuov butv baengc daaih, mv nzang bieqc hungh morc mingh bueix bieqc ndie-sai biauv bueix lauh nyei. Se gorngv mv maaih ndie-sai biauv, mv maaih ndie zorc duqv hingh nor, ninh zungv ziangx aqv, weic zuqc naaic deix gaeng bieqc taux ninh nqorngv-famv mingh. Liuz ninh oix zuqc yiem hungh morc lauh nyei, ninh mbuo bun ndie, ziex nyungc ndie henv nyei, se daaih doqc daic deix gaeng mingh. Nor naaiv se benx duqv gamh nziex haic nyei jauv tengx mbuo jangx jiez gorngv. Maaih nyungc se Ging-Sou porv mengh bun mbuo heuc mv duqv nyanc, mv baac diuh nyungc ndongc haaix Tin-Hungh yietc zungv oix mbuo simv naaiv weic zuqc maaih baengc caux jienv daaih nyauv mbuo nyei orqc. Hnangv naaiv gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. Laengz zingh aqv. Hnangv naaiv nor wuov, gorngv liuz gengh haiz yie naaiv haiz gorngv taux nziaamv haiz gamh nziev gamh nziev wuov. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, mienh muoz, bun mbuo haih zieqv duqv taux Ging-Sou nyei waac zien leiz orqc. Hnangv naaiv nor bun mbuo mbuo yaac oix haih maaih qaqv zoux ei jienv oc Ging-Sou nyei waac. Naaiv zanc-zanc fin-saeng aac, mangc gaax aengx maaih deix nyungc ndaangc oix bun fin-saeng, zanc-zanc fin-saeng dau hnamv jienv gorngv daaih ih muonz nyei ziangh hoc nor, mbuo haih dau duqv deix deix buo joux ndaangc hnangv oc, weic zuqc ziangh hoc yaac nzengc aqv liuz aqv. Dih muonz aengx maaih maanc, aengx mbenc jienv dih muonz aengx maanc dau. Nor mienh muoz fih hnangv nyei oc, maaih hnyouv oix naaic fai tov oc, ih muonz mbuo zeiz maaih deix ziangh hoc yiem naaiv caux doic caux jaax nyei, tov naaic deix oc, tov naaic deix liuz aqv. Hnangv nor mbuo aengx ganh dauh hnangv nor gorngv taux nyanc nziaamv nyei ga'naaiv, nyanc ziec wuov miuc-fangx nyei ga'naaiv, mbuo zuqc se aengx nyanc fai mbuo mv nyanc aqv, mbuo oix guangc, mbuo oix zoux ei jienv oc Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh paaiv mbuo hnangv naaiv zoux, mborqv deix nzaangc daaih oc, mborqv deix nzaangc deix jiu tong bun doic oc. Hnangv naaic nor, maaih deix gorngv, O, yie maiv oix nyanc aqv oc. Dorh meih zoux paanh oc, ninh gorngv, Maiv oix nyanc aqv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo fih hnangv nyei maiv oix nyanc. Yie yaac yiem naaiv mingh maiv oix nyanc aqv oc. Gorngv aqv, yie naaiv mingh maiv oix nyanc aqv oc, mbuo oc. Mv oix nyanc lauh haaix lorqc laah. Zien-zien dangh bun zanc-zanc fin-saeng gorngv liuz hnangv maanc tipv. Zanc-zanc fin-saeng aac. Yie daaih gorngv wuov deix fin-saeng gorngv deix waac lorqc. Yie hnamv taux gorngv da'yietv joux se mbuo douc jangx gueix liemh fin-saeng jangx gorngv baac gorngv taux nyungc-nyungc baengc naaic. Mbuo hnamv taux nyungc-nyungc baengc naaic, ndortv douh fai jien-ndie-sai zaah mbuo naaic, ninh baeng nziaamv mingh zaah, ninh buatc nyungc-nyungc baengc aqv. Naaiv se mbuo Yesu mienh mbuo mv oix baengc, mbuo mv nyanc naaic. Mbuo mv oix baengc, mbuo mv aengx nyanc baengc nyei. Nziaamv naaic mbuo funx gorngv baengc nyei jauv. Jiex mingh mbuo hnamv taux gorngv, wuov hnangv jangx yie fuqv saeng yaac gorngv taux mbuo oix zuqc gec, wuov Gong-Zoh sou wuov oc, mbuo zuqc gec liuz aqv. Da'yietv joux mbuo gorngv oix zuqc gec, oix zuqc gec weic haaix nyungc mbuo zuqc gec? Weic Tin-Hungh mv oix maaih uix nyei jauv. Mbuo sipv jiex mienv, zoux jiex mienv nyei orv fai ga'naaiv naaic mbuo nyanc nor, hnangv mbuo buatc mbuo nyei gu'nguaaz mingh muoqv liuz nduov wuov mv nzengc nyei ga'naaiv, buoqv jienv ninh lui nor mbuo haiz buatc ninh mv nzengc, buatc ninh la'hlopv nyei. Mbuo hnamv taux mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo se daaih mv mingh mv nyanc, mv mingh muoqv sipv jiex mienv nyei ga'naaiv, maaih uix. Tin-Hungh mv zeiz gorngv mv hingh, Tin-Hungh youx. Tin-Hungh mv zeiz gorngv ninh mv hingh naaic. Buov ga'naaiv yie haiz maaih mienh gorngv, ninh mbuo longc wuov yiemc Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai nyungc-nyungc mbuo, da'faanh laengz zingh liuz Tin-Hungh nyanc duqv. Hnangv nor yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz mbuo nyanc naaiv zaah, mbuo mv gamh nziex zaah. Mbuo sienx Yesu mienh se gengh mau haic. Ninh mbuo dorh m'joux sou daaih dengv nor, yie hnamv taux gorngv, Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor lorqc. Yesu mienh mv zeiz mau lorqc. Yesu mienh hnamv taux gorngv maaih uix Tin-Hungh mv a'hneiv. Yie mbuo nyanc sipv mienv nyei ga'naaiv fai nziaamv nor, yie mbuo, Tin-Hungh mv oix yie mbuo. Yie mbuo zuqc hnamv taux naaic, gorngv Tin-Hungh hatc gorngv heuc mv dungx nyanc nziaamv caux, jang yaac fuqv saeng gorngv taux naaic jaang daic ga'naaiv. Yie zanc naaiv liemh nduov longc yangh gongx buonv norqc la'haaix naaic, yie zungv buonv daaih yangh gongx naaic, janx-zei mienh muoz bieqc hnyouv fai longc yaang nditv mingh buonv zuqc norqc la'haaix. Yie zungv mv cuotv nziaamv, yie zungv mv nyanc naaiv, nziaamv mv cuotv naaic. Nor yie hnamv taux nduov bun mienh muoz mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, Tin-Hungh mv oix mbuo nyanc nziaamv fai nduov maaih sipv jiex mienv nyei ga'naaiv orv naaic, mbuo se gec caux, gec taux mbuo mv oix maaih uix, oix nzengc nyei, bun Tin-Hungh se buatc nzengc nyei. Mv dungx la'kuqv, Tin-Hungh mv zeiz mv hingh naaic mv baac Tin-Hungh mv oix laih hlopv. Nor bun mbuo yietc zungv jangx taux naaic liuz aqv. Mbuo jangx gorngv taux wuov, maaih fin-saeng mbuo gorngv taux nziaauc doic la'haaix wuov deix wuov, ih zanc nor yie buatc dauh nziaauc doic nor, haaix zanc buatc ninh daix dungz nor, ninh oix liouh jienv nziaamv. Liouh jienv nziaamv nor buatc ninh ciouv daaih nyanc, nyanc liuz nor, ninh zinh ndaangc mv longx mi'aqv. Mienh camv nzuonx mingh nor, njang hnoi ninh mv longx mi'aqv. Mv baac yie haiz oix mbuox ninh gorngv, yie buatc meih nyanc nyungc ga'naaiv nor, mv horpc zuqc naaic zoux bun meih mv longx, bun meih nyei nduov hnangv jangx gu'liemh fin-saeng gorngv, meih nyei baengc daaux nqaang hoic meih, meih jangx naaic nor meih simv nqoi naaic nyei. Mienh muoz mbuo oc, ih ndorm mbuo hoqc se longx haic nduov wuov, nyanc nziaamv naaic hoic mbuo ganh, tengx mbuo nor se mv maaih nziaamv naaic mv tengx mbuo. Tengx mbuo beuv norm ga'sie wuov norm hoc hnangv. Mv baac yiem lingh wuic nyei jauv nor, Tin-Hungh mv oix mbuo maaih uix. I nyungc zorpc jienv gorngv taux, yie aengx gorngv nzunc gorngv, nyanc nziaamv caux nyanc sipv jiex mienv nyei orv fai haaix nyungc naaic, mbuo Tin-Hungh mv oix mbuo maaih uix. Tin-Hungh hingh jiex mv baac mbuo mv dungx la'kuqv gorngv naaiv benx uix nyei jauv. Uix naaic mienh waac hiuv nyei oc. Tin-Hungh mv oix. Tin-Hungh se cing-nzengc nyei. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, yie mbuo zuqc cing-nzengc. Yie mbuo mangc gaax haaix nor zoux duqv cing-nzengc, yie mbuo zoux oix zuqc cing-nzengc. Yie mbuo mv oix maaih hlopv nyei jauv daaih. Jiex gorngv beiv fu'jueiv mbuo nyei, mbuo buatc mbuo fu'jueiv mienh muoqv liuz la'hlopv nyei ga'naaiv guoqv jienv ninh, mbuo haiz nqemh ninh muoqv naaic, nqemh ninh mingh nziangx naaic la'haaix oc. Liuz mbuo hnamv taux mbuo oix cing-nzengc, cingx daaih mv oix maaih mv deix jauv la'nyauv mbuo, bun cing-nzengc bun Tin-Hungh, cingx daaih mv oix maaih mv deix jauv la'nyauv mbuo. Yie gorngv mbuo naaiv houc nduov, camv ziangh hoc. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Buo dauh fin-saeng duqv gorngv daaih gengh maaih eix leiz haic oc, bun mbuo duqv hnamv taux naaiv deix waac-dau liuz, bun mbuo muangx liuz oc, mv dungx muangx liuz jiex mingh oc, mv baac dorh mingh longc yiem mbuo maengc oc. Haaix dauh zoux duqv zoux liuz longx haic aqv oc. Oc, maaih ziex dauh gorngv yie daaih mv nyanc, mv nyanc yie nyei seix daaih mv nyanc nyiemz nyei ga'naaiv caux nziaamv oc. Oc, naaiv nor fai ziex dauh dongh zinh ndaangc mbuo mv gaengh duqv hoqc hiuv fai mbuo mv gaengh duqv buatc taux Ging-Sou nyei waac zien leiz duqv gorngv mengh bun mbuo, mv baac yiem lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, yaac fu fin-saeng caux zien ga'liemh fin-saeng caux sai fin-saeng oc, duqv dorh lorz Ging-Sou, duqv dorh Ging-Sou daaih koi doqc bun mbuo mangc nyei gorngv weic haaix diuc heuc mbuo maiv dungx nyanc nziaamv caux oc, maiv dungx nyanc wuov ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv oc. Hnangv naaiv nor gauh kaeqv. Naaiv nduov yie haiz jangx mbuo gorngv taux ih muonz mbuo dau mbuoqc naaiv nor, yaac corc se jangx fin-saeng duqv gorngv bieqc taux daaih miuc-fangx nyei jauv nor, yie za'naaic oix bun ninh ziangx mingh. Bun ninh gorngv ziangx ih muonz mingh orqc. Nduov longc deix dienv ziangh hoc gorngv ziangx mingh, mingh wuov, kaeqv maaih hnyouv gorngv ndaangc deix fai? Maaih hnyouv nduov, se benx gorngv yiem da'hnangv diex dauh nor lorqc, daaih benx la'hopv, nziaamv naaic benx la'hopv nyei ga'naaiv, mv oix nyanc hnangv daaih dorh naaic. Ging-Sou yaac mbuo mv longc nyanc daaih, se naaic gaax mv oix nyanc. Mv oix nyanc haaix daic, nyanc daaih maaih maengc ziangh, nyanc daaih kouv duqv lorqc. Nyanc mv daic. Maaih deix mienh nyanc dungz laengc, zuqc wuov ninh mbuo nyanc maaih nziaamv, dungz naaic haih laengc mienh seix daaih. Nduov, gorngv taux nyanc, nzunc hnoi mbuo gorngv taux Giduc mienh maiv horpc zuqc nyanc baaix miuc-fangx se maaih Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yie se gauh oix bun mbuo mangc taux Ging-Sou oc, mbuo zoux hnyungv naaic, Giduc mienh zoux hnyungv mv zoux hnyungv nor, mbuo mangc Ging-Sou mbuox mbuo zoux fai mv zoux. Naaiv mbuo dorh Ging-Sou daaih benx gorn-ndoqv. Liuz aeqv, nduov, da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 20, 21, 22 yiemc. Mbuo mv nyanc baaix miuc-fangx nyei ga'naaiv fai ziec mienv nyei ga'naaiv naaic se weic a'jang dongh wuov Gong-Zoh mbuo dingc daaih yiem wuov Gong-Zoh 15 zaang wuov, gorngv mbuo biei nyungc oc. Da'yietv aeqv, nduov, mbuo maiv dungx nyanc nduov nziaamv jiex daaih, mv dungx nyanc naeqc jaang, mv dungx zoux maiv luonx horngc nyei sic. M'deix naaic nduov aengx caux nduov maiv dungx nyanc miuc-fangx nyei ga'naaiv. Biei korc naaic mbuo se oix zuqc nduov ganh nyungc nyanc duqv aqv, mv baac deix biei nyungc mbuo se oix zuqc simv oc. Giduc mienh zuqc simv. Naaiv se Gong-Zoh 15 zaang. Nzunc hnoi daaih taux da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 20 caux 22 yiemc. Yie gorngv nyei se Janx ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv se ziec bun mienv hnangv. Jangx jienv oc. Janx ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv se ziec bun mienv hnangv, maiv zeiz ziec bun Tin-Hungh. Yie yaac maiv oix meih mbuo caux mienv juangc jienv maaih buonc, maaih meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo hopv Ziouv nyei zaanv, maiv haih hopv mienv nyei zaanv. Mbuo nyanc singx hnaangx, Mbuo longc Ziouv, hopv Ziouv nyei saanv, mbuo mv haih hopv mienv nyei saanv. Meih mbuo juangc Ziouv nyei dieh nyanc, maiv haih juangc mienv nyei dieh. Mbuo oix zoux bun Ziouv mueic jieqv fai? Mbuo gauh henv ninh fai? Naaiv Baulo njaaux Ko^lin^to Mienh. Ko^lin^to Mienh naaic ninh mbuo maux haic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih wuonh zaang, ninh mbuo guai haic, ninh mbuo mv gamh nziex, sienx fim henv haic, mv gamh nziex haaix nyungc. Mienv naaic mv maaih aqv, ninh mbuo mv benx nyungc, mbuo mingh nyanc ninh mbuo ga'naaiv, Tin-Hungh nyei ngongh, Tin-Hungh nyei orv, Tin-Hungh zeix daaih. Mv baac Baulo hnangv nor gorngv ninh mbuo zipv mienv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo jangx taux mienv, mienv yaac gengh maaih, Saadaan yaac gengh maaih. Ninh mbuo zienx deix ga'naaiv bun mienv, mv zeiz zienx bun Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo mv horpc zuqc mingh caux ninh mbuo juangc maaih buonc naaic yie naaic. Aeqv, mbuo mv horpc zuqc hopv liuz Ziouv nyei zaanv, nyanc singx hnaangx hopv Ziouv nyei zaanv, liuz mbuo aengx mingh hopv naaic mienv nyei zaanv. Mv horpc zuqc caux Tin-Hungh juangc dieh, jangx taux Ziouv Yesu, mv baac aengx mingh caux mienv juangc hnyouv naaic, mv horpc, mv haih hnangv nor aqv. Naaiv Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 20, 21 hnangv nor. Liuz mbuo aengx buatc taux Laauc Yaangh Sou da'2 zaang 14 yiemc. Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaic maaih deix mienh gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz. Loz-hnoi Mbaa^laa^am njaaux Mbaa^lakc dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz. Liuz, yiem da'2 zaang 14 yiemc, Janx-Gikc waac gorngv dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz gorngv, maaih eix leiz gorngv zoux bun I^saa^laa^en Mienh ndiev zuqc ndorpc, nduov ninh mbuo nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv, yaac zoux buang liouh nyei sic. Naaiv se nduov mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh gorngv naaiv norm jiu-baang, ninh mbuo nduov maaih deix sienx Yesu mienh yiem naaiv norm jiu-baang naaic nyanc baaix miuc-fangx nyei ga'naaiv. Hnangv nor nor nduov mbuo buatc taux gorngv naaiv Tin-Hungh nqemh nyei aqv. Nduov yiem Ko^lin^to da'10 zaang njaaux mbuo nyei gorngv mbuo maaih mbuo cien-ceqv heuc mbuo mingh nyanc hnaangx, mbuo mv zuqc naaic. Mbuo mv zuqc naaic gorngv nduov naaic sipv mienv fai mv sipv mienv. Mbuo nduov weic ninh mbuo gengh maaih hnyouv oix bun mbuo caux jienv ninh mbuo nyanc, mbuo mv zuqc naaic. Fai mbuo mingh maaiz hei nyei ga'naaiv, mbuo mv zuqc naaic gorngv naaiv sipv mienv nyei fai. Nduov mbuo maiv hiuv, mbuo nyanc daaih weic nduov hnangv nor weic duqv nyei se mv zuqc naaic. Mv baac se gorngv maaih dauh gorx-youz mbuox mbuo gorngv nduov maaih naaic sipv jiex mienv nyei oc nor, mbuo gunv dingh aqv, mbuo zuqc dingh aqv, weic zaangv dauh mienh nyei sienx fim oc. Naaic se gorngv taux wuov norm lungh ndiev naaic, se nduov ninh mbuo maaih deix yaac sipv mienv, maaih deix mv sipv mienv, maaih deix yaac nduov ziec mienv nyei, maaih deix mv ziec nor, mbuo mv zuqc mingh naaic gorn-baengx. Mbuo qiemx zuqc nyanc, mbuo daaih gengh qiemx zuqc nor mbuo daaih nyanc aqv. Mv baac mbuo mv zeiz baac baac mingh zoux nyei, bun Tin-Hungh hatc mbuo hnangv nor, bun Tin-Hungh meih jieqv mbuo, mv zeiz hnangv nor. Ken hnangv naaiv oc, se gorngv deix taux nyanc miuc-fangx nyei jauv se mbuo maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv hnangv nor. Gong-Zoh 15 zaang caux nduov Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang aengx caux naaiv Laauc Yaangh Sou da'2 zaang. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh orqc. Naaiv kang guv liemh fin-saeng jangx duqv jaan nyei fai, fai oix maaih deix nyei jaa deix dien yiem gorngv taux miuc-fangx, ziec miuc-fangx ga'naaiv oc, guv liemh fin-saeng. Yie jangx taux maaih deix mienh muoz nor, ninh mbuo gorngv taux se yiem wuov Da'yietv Ti^mo^tai da'4 zaang da'4 yiemc ninh mbuo gorngv, nyungc-nyungc daux gaux liuz aqv, daux gaux liuz nyungc-nyungc ga'naaiv nyanc duqv nyei. Za'gengh naaiv deix jauv naaic ninh kang naaic ninh bun yie mangc nor, ninh mv nuqv taux sipv mienv nyei jauv haaix nyungc, gorngv taux pou-tong nyei nyanc hopv hnangv liuz nor, nduov hnangv maaih diuc se hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv Bide nduov buatc Tin-Hungh hinc yaangh bun ninh nyei jauv deix naaic. Nor nduov naaiv se buatc cing nyei gorngv, mv kang naaic mienh maaih deix mienh naaic ninh mbuo oix nyanc mienv, sipv jiex mienv nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo dorh naaic daaih dengv ninh mbuo yaac duqv nyei. Mv baac bun yie naaic yie mv buatc taux naaic. Liuz gauh longc jienv jiex bun mbuo oix mv dorngc Tin-Hungh, bun mbuo oix ei Ging-Sou nyei waac zoux nor, mbuo daaih ei jangx yaac fuqv fin-saeng njaaux wuov Ging-Sou maaih camv norm dorngx gorngv taux mbuo sipv jiex mienv nyei jauv, sipv jiex mienv nyei ga'naaiv, ziec jiex mienv nyei ga'naaiv mbuo mv nyanc. Mbuo ziangh mi'aqv, weic zuqc Ging-Sou mv maaih dorngx mengh mengh nyei dengv gorngv mbuo nyanc duqv nyei nor mv maaih orqc. Liuz hnangv jauv Ging-Sou gorngv mengh gau, jauv fu fin-saeng gorngv, mbuo nyanc liuz singx hnaangx, mbuo hnangv haaix nor aengx haih douh juangc mbuo nyei wuov sung nzuih aengx nyanc mienv nyei ga'naaiv, bun cing mbuo bieqc hnyouv mengh mengh nyei gorngv mbuo maiv horpc zuqc nyanc aqv, mbuo horpc zuqc guangc deix jauv aqv. Bun naaiv laengz zingh oc. Laengz zingh Guei Liemh fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor, Zanc Zanc fin-saeng aac, aengx jaa deix dien weic naaiv kang nyei fai orqc? Yie ganh nyungc nor, yie mbuo yietc zungv gorngv duqv yaauc longx jiex, kouv hoc mienh yaac duqv bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo hnamv taux gorngv nduqc nyungc se mbuo lomh nzoih haiz liuz lomh nzoih gaeng jienv hoqc, juangc jienv hoqc, lomh nzoih hiuv liuz lomh nzoih wuov, hnangv yie loc gorngv, yietc hnoi mbuo buangh yietc nzunc sic nor mbuo hoqc deix mbuo ganh. Buangh haaix nyungc sic mbuo hoqc deix mbuo ganh. Buangh zuqc nyanc nziaamv nyei jauv, buangh zuqc sipv jiex mienv nyei orv, buangh zuqc haaix nyungc la'haaix nor mbuo hoqc deix mbuo ganh nor yietc hnoi mbuo mienh waac gorngv ginx biv yietc hnoi guenx jienv mingh. Gorngv mbuo mv hoqc m'daaih buatc hoqc liuz Ging-Sou, fin-saeng njaaux liuz mbuo yaac m'daaih mv zoux, m'daaih hnangv ndo wuov, mbuo mingh nqorngv mun mingh janx ndie-sai, mbuo nyanc hnyouv nyungc nqorngv mun ndie longx, mv baac mbuo tov ndie nzuonx daaih mbuo daaih mv nyanc, nanv daaih yietc liuz daaih mv tengx mbuo nyei. Liuz naaiv yie ganh nyungc naaiv yie Ging-Sou deix mbuo ih hnoi dengv duqv yaauc, yie dengv mbuox mbuo yietc zungv gorngv mbuo oix zuqc ei jienv zoux, cingx daaih tengx mbuo. Yie gorngv mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, buo dauh fin-saeng ih muonz duqv daaih caux jienv mbuo juangc jienv aengx buangh yiem naaiv leiz-baaix hmz liuz aqv. Yiem ih muonz nyei mbuo se dau waac naaic oc, dau waac naaic liuz aqv, aengx ih muonz se ziangh hoc nzengc aqv. Liuz aqv, jiu tong mbuox mbuo mienh muoz. Hnangv naaiv mienh muoz, yiem dih norm leiz-baaix hmz mbuo aengx orqc, aengx maaih nzuonx daaih dau waac naaic. Orqc, hnangv naaic nor hnamv daaih nziex benx nqa'haav laai wuov nzunc nyei waac-dau dongh yiem naaiv norm hlaax nyei orqc, cuotv liuz naaic dih nzunc mangc gaax dih hnoi maaih hnyouv lengc jeiv nyei jienv nyei jauv dongh mienh muoz oix hiuv fai nor, aengx nziex aengx nzuonx daaih dau. Mv baac lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax nor mbuo aengx maaih oc. Dih norm leiz-baaix hmz mienh muoz, meih mbuo se gorngv maaih haaix nyungc dongh wuov oix naaic tov jiu tong daaih oc, dongh mv bieqc hnyouv orqc, fai dongh wuov maaih mienh gorngv liuz aqv, yiem Ging-Sou nyei waac haih dongh Ging-Sou doqc liuz mv bieqc hnyouv nor, za'gengh aqc mv bieqc hnyouv nor tov jiu tong daaih fiev, mborqv daaih oc, mborqv daaih naaic orqc, wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng fai mborqv bieqc daaih naaic yie, liuz nqa'haav yie mbuo aengx haih jiu tong lorz orqc, yaac Fuqv Fin-Saeng, Guei Liemh Fin-Saeng, Zanc Zanc Fin-Saeng heuc ninh mbuo aengx daaih mbenc jienv orqc, dau bun mbuo yiem naaiv buangh doic liuz bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv orqc. Liuz aqv, ih muonz nyei waac-dau aengx maaih nyei mv baac aengx zuov jienv orqc, dih muonz orqc, dih muonz leiz-baaix hmz. Mv baac ndaangc oix bun mbuo oix mingh dingh oix bun mbuo mbenc diqv dien hnyouv orqc, zuov jienv ndaangc gorngv maaih deix mienh gorngv, Ei, daic liuz nyei mienh orqc. Naaiv se weic zuqc mbuo mienh loz-hnoi mienh naaic ba'laqc gorngv haeqv fai mbuo daaih hnangv naaiv sienx orqc, hnangv naaiv sienx dongh mbuo mv gaengh duqv hiuv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo yietc daaih gorngv haeqv fu'jueiv fai mbuo hnangv naaiv sienx zoux gorx zinh naaic, maaih deix mienh ziouc se hnangv naaic sienx liuz Tin-Hungh mv baac se mv duqv bungx nqoi fai ziouc se ziouc gorngv, O, sienx liuz mbuo baamh mienh daic liuz orqc, daic liuz mv baac ninh nyei wuonh mbaeqv aengx haih nzuonx nyei, aengx daaih nzuonx daaih siou zaux mienv, aengx nzuonx daaih zoux haeqv, aengx nzuonx daaih zoux wuov zoux naaiv orqc. Nor nor, dih norm leiz-baaix hmz, korv-lienh haic gorngv, korngx. Nor mbuo dih norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih orqc, maaih naaiv deix waac-dau daaih dau mbuo liuz hnamv mv zeiz naaiv norm waac-dau hnangv, hnamv daaih aengx maaih ganh norm waac-dau daaih jaa jienv aengx dau bun mbuo mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz nor dangv setv mueiz gorqv-kaeqv maaih deix hnyouv jaa lengc jeiv nyei yiem ih muonz dongh mbuo gorngv nyei fai gorqv-kaeqv maaih hnyouv jaa deix dien fai? Maiv hnyouv jaa oc, maiv hnyouv jaa. Ndau wuov gorngv taux nyanc hopv nyei jauv naaiv, dongh i nyungc naaiv mbuo mv horpc zuqc nyanc daaih, mv guen mv kouv lorqc. Mbuo daaih guen nyei, zeiz nyei, maiv hnyouv. Se gorngv gauh longc jienv jiex se gorngv dongh wuov mbuo zoux liuz bun Tin-Hungh horpc hnyouv, naaiv se benx faix-fiuv haic nyei sic dongh mbuo zoux duqv orqc. Naaiv weic zuqc gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en longx haic weic mbuo nor gengh faix-fiuv gau orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Hnangv mienh muoz nor dangv setv mueiz tov wuov, yiem fuqv fin-saeng oc, aengx daux gaux weic mbuo oc, dongh mbuo duqv juangc jienv buangh doic liuz maaih i dauh mienh muoz dongh duqv jiu tong daaih oc, dongh tov mbuo daux gaux weic. Da'yietv dauh se Liuh Ziou dorh oc, yiem wuov Paic wuov oc, fih hnangv nyei dongh ninh nyei, ninh ziouc se aengx borngz jienv naaiv norm baengc oc, dongh benx piom nyei baengc wuov. Tov Tin-Hungh ganh tengx oix zuqc bun jienv chemo yiem oc nor, a'jang dorh Liuh Ziou aengx fiev daaih gorngv, o, tov daux gaux weic oc, oc, hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv. Dorh oc, aengx caux jienv da'nyeic dauh Jiouh nor oc, yiem ราชบุรี oc, ninh gorngv zoux gong daaih maaic ga'naaiv fai yiem ndiev จังหวัดราชบุรี oc, gorngv maiv hnaangx longx oc, tov daux gaux weic. Aengx a'jang maaih dauh heuc Six Kae Saev Faan oc, Saev Paan oc, hnamv daaih janx fiev mbuo nyei dorngx daaih ninh gorngv ninh zoux gong caux Janx, mv baac ninh gengh haiz oix zoux gong caux mbuo mienh oc. Ninh fu-sux Ziouv Tin-Hungh caux Janx nor, mv hiuv duqv gorngv yiem Laauv fai yiem Taiv deic oc, Six Kae oc. Ninh gorngv ninh gengh haiz oix maaih hnyouv jangx taux mienh yaac zoux gong caux mienh nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv oc, bun haih maaih qangx duqv daaih zoux gong caux mbuo Iu-Mienh oc, fu-sux caux mbuo Iu-Mienh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc, bun mbuo yietc zungv nyei mienh muoz duqv muangx liuz oc, dorh mingh corng liuz, dorh mingh zaah liuz, dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic nor, jiex norm ziangh hoc bun yaac fu fin-saeng oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv hnamv haic yie mbuo, Ziouv maaih longx jiex nyei fuqv nyei ziex nyungc weic yie mbuo, se daaih bun yie mbuo maaih mv deix ndau wuov leiz. Ziouv oix buatc yie mbuo cing-nzengc, Ziouv oix buatc yie mbuo ndau wuov hnyouv nitv fatv Tin-Hungh, Ziouv nyei waac duqv longx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ziex nzunc laaix mv muangx Ziouv nyei waac se daaih zuqc zuiz gunv jienv. Aa^ndam Haawaa yaac mv muangx waac se daaih zuqc zuiz gunv. Ndau wuov yie mbuo yaac fih hnangv nyei oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh maaih mv deix Ging-Sou nyei waac mbuox yie mbuo haih simv la'hlopv nyei jauv, simv zuiz nyei jauv, yaac haih zoux cing-nzengc puix Tin-Hungh, dongh wuov haih duqv Tin-Hungh a'hneiv nyei. Sanx-Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv hnamv yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo buatc Ziouv hnamv nyei jaax-zinh, yaac bun yie mbuo ndau wuov gengh buatc Ziouv maaih hnyouv bun yie mbuo duqv longx nyei, mv zeiz buatc Tin-Hungh laanh yie mbuo. Sanx-Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hnamv horpc, bieqc hnyouv horpc daaih tengx jienv zaangv cing-nzengc weic yie mbuo ganh nyei maengc haih duqv maaih jaax-zinh, maaih njang-laangc, aengx mbuo mv maaih baengc hoic yie mbuo. Sanx-Diex Ziouv, yiem nyanc hopv nyei jauv fai yiem yie mbuo ziangh seix zaangc mv muangx waac fai njapv nyei eix leiz, mv kangv bun nyei eix leiz, tov Tin-Hungh zorqv nqoi mv deix yietc zungv, bun yie mbuo mbuoqc meih Ziouv hnangv oc. Ziouv aac, tov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo aengx duqv juangc jienv daux gaux weic naaiv Liuh Ziou, Sanx-Diex Ziouv Tin-Hungh, Liuh Ziou muoc, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, bun naaiv leucemia haih tengx doh duqv ninh nyei baengc daic nzengc mingh liuz, bun ninh nduov maaih maengc ziangh henv taux daaih, bun ninh buonv-sin yaac nduov henv gaanv duqv mv deix nduov chemo nyei ndie, kungx zoux bun cancer daic hnangv, yaac mv zuqc bun, mv hoic zuqc ninh, bun ninh corc wuonv henv nyei oc. Sanx-Diex Ziouv Tin-Hungh, bun ninh nziaamv-saqv henv. Yie mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh nduov duqv Ziouv zorc longx. Sanx-Diex Ziouv Tin-Hungh aac, aengx daux gaux weic naaiv Jiouh. Sanx-Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh, dongh ninh qiemx zuqc nyei, tov Ziouv yaac dorh ninh, yienx ninh, zorc ninh, kouv nyei qangx. Sanx-Diex Ziouv Tin-Hungh aac, aengx daux gaux weic naaiv Singx Kae, mv dorh naaiv dongh oix maaih hnyouv oix zoux gong caux mbuo mienh. Tov Tin-Hungh koi jauv bun ninh, tov Tin-Hungh bun ninh nduov duqv Tin-Hungh yienx ninh, haih duqv ei ninh qiemx zuqc nyei, gorngv benx Ziouv nyei za'eix. Sanx-Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo naaiv daux gaux juix naaiv Singx Kae bun Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz yietc zungv yiem norm dorngx, mv gunv yiem norm deic-bung, dongh muangx Ziouv nyei waac nyei mienh muoz yiem naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo bieqc hnyouv jaa longx faaux. Yie mbuo yietc zungv dongh mv gaengh duqv muangx nyei, tov Tin-Hungh zoux gong bun yie mbuo haih duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac, jaa camv jienv mingh, jaa hiuv Ziouv nyei en ceix camv jienv faaux, weic tengx yie mbuo nyei maengc gauh haih gan longx Tin-Hungh. Yie mbuo juangc jienv daux gaux hnangv naaiv oc. Dor siec Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Nor se laengz zingh mienh muoz, laengz zingh mienh muoz camv caux jienv yiem taux ih zanc. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh bun mbuo oix nyanc mbuo nyanc longx nyei ga'naaiv hnangv mbuo hnamv mbuo fu'jueiv nor, bun mbuo fu'jueiv nyanc longx nyei ga'naaiv. Haaix nyungc mv yaac mbuo oix bun fu'jueiv nyanc, Tin-Hungh fih hnangv nyei oc. weic zuqc mv tengx mbuo. Se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv gorngv taux, Ging-Sou yaac gorngv taux naaiv. Se laengz zingh mienh muoz. Hnangv naaiv ih muonz se njiec nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv naaiv bye bye. Bye oc. Bye.